Tere hommikust, auväärt Riigikogu! Alustame täiskogu 6. istungjärgu 8. töönädala teisipäevast istungit. Eelnõude ja arupärimiste üleandmise aeg. Palun, Ants Laaneots. Austatud eesistuja, head kolleegid! Reformierakonnal koos EKREga on ühine arupärimine peaministrile kaitseinvesteeringutest. Möödunud kolmapäeval ilmus ajalehes Eesti Päevaleht artikkel pealkirjaga ERL lükkas uue aasta kaitseinvesteeringutest 10 miljonit eurot välja. Seal oli ka kaitseministri sõnavõtt ja kuigi kaitseminister lubas, et see kulu tehakse hiljem, ei lükanud ta ümber fakti, et järgmise aasta kaitseelarvet vähendatakse 10 miljoni euro võrra. Selle kärpe teeb valitsus olukorras, kus julgeoleku situatsioon meie regioonis on järsult halvenenud. Venemaa jätkab sõda Ukrainas, lõi uue esimese kaardiväe tanki armee Eestiga külgnevas lääne sõjaväerikkonnas ja samas ringkonnas korraldas alles möödunud aasta septembris. Strateegilise suurõppuse saapad 2017, mis oli suunatud Balti riikide vastu. Kaitseminister põhjendas... Andestust, austatud ettekandja. Lugupeetud kolleegid, ülekantud tähenduses ja otse öeldes, kui kindral räägib, siis te ei pea olema tasa, kuid te võiksite olla. Palun. Kaitseminister põhjendas kärbet lääne sõjatööstuse suure koormatusega, mis ei võimaldavad kiiresti tagada kaitseväele vajaliku relvastuse ja varustuse hankeid. Kuid miks? Ta ei öelnud mitte midagi sellest, et selle sama 10 miljonilise summa võiks suunata teistele artiklitele, näiteks kaitseväe teisele brigaadile hädavajaliku infrastruktuuri väljaehitamisele Lõuna-Eestis või siis lisada praegu hankes olevale iseliikuvate suurtükkide summale, mis võimaldaks relvadega täielikult varustada selle üksuse. Vana tõde on, et kes ei toida oma sõjaväge, hakkab varsti toitma võõrast. Seoses kaitseelarve kärpega palume peaministrit vastata järgmistele küsimustele. Küsimused tulevad siis juba, kui vastamise kord. Ma andsin teile tunduvalt rohkem aega, kui oli ette nähtud. Nüüd ma tänan ja võtan selle. Need on neli, aitäh. Need on neli, hüva. Kui te... Mihhail Stalnuhhin, palun, ilmselt põhimõtteline küsimus. Jaa, muidugi see puudutab meie reglementi. Ja see tähendab, et kui kindral räägib, siis kõik kolleegid ei ole enam võrdsed, me peame teda kuulama. Mul kui seersandil, eks ju seda kuulda, on kuidagi kummaline, et kas kehtib ka vastupidine, et kui seersand räägib, siis kindral peab kuulama. Või meil on juba mingi siin reiting olemas, eks ju? Küsimuse vorm oli kindlasti õnnestunum kui sisu. Kui sa täpselt kuulasid, siis ma ütlesin, et võiks kuulata, mitte peab kuulama. Olen vastu võtnud ühe arupärimise ja menetleme seda Riigikogu juhatuses vastavalt Riigikogu kodu- ja töökorra seadusele. Kohaloleku kontroll, palun. Istungist võtab osa 81 rahvasaadikut. Tänane
Esimene päevakorrapunkt on õiguskantsleri ettepanek sotsiaalhoolekande seaduse paragrahvi 47 lõike 3 Eesti Vabariigi põhiseadusega kooskõlla viimiseks. Lubage mul enne selle päevakorrapunkti juurde asumist lühidalt tutvustada menetlemise korda. Kõigepealt kuulame õiguskantsleri ettekannet kuni 20 minutit, sellele järgnevad küsimused vastused. Seejärel esineb ettekandega põhiseaduskomisjoni liige Peeter Ernits, ka temal on ettekandeks aega kuni 20 minutit, sellele järgnevad küsimused vastused. Ja kolmandana ettekandjatest esineb sotsiaalkomisjoni esimees Helmen Kütt, kellel on ettekandeks kuni 20 minutit, millele järgnevad küsimused vastused. Riigikogu liige võib esitada igale ettekandjale ühe suulise küsimuse. Kommentaariks nii palju, et kui näiteks teisele ettekandjale küsimust ei esita, siis kolmandale ettekandjale paraku ei saa esitada kaht küsimust. Pärast ettekandeid ja küsimustele vastamist avatakse läbirääkimised, mille käigus võivad sõna võtta nii Riigikogu liikmed kui ka komissionide ja fraktsioonide esindajad. Pärast läbirääkimiste lõpetamist panen hääletamisele küsimuse, kes on õiguskantsleri ettepaneku poolt. Ettepaneku vastuvõtmiseks on nõutav poolt häälte enamus. Ma palun nüüd ettekandeks Riigikogu kõnetooli õiguskantsleri Ülle Madise, palun. Austatud istungi juhataja, austatud Riigikogu liikmed, palun teil põhiseadusega kooskõlla viia sotsiaalhoolekande seaduse paragraaf 47 lõige 3 osas, milles ei luba üldhooldekodu elanikul saada riigi tuge talle vajaliku abevahendi ostmiseks. Jutt ei käi näiteks kuuldeaparaadist või proteesidest, vaid jutt on näiteks rulaatorist, teisipleierist, lamatiste vältimiseks mõeldud tugipadjast ja muust taolisest. Probleem seisneb selles, ehk siis probleem põhiseadusega, konkreetsemalt põhiseaduse paragrahviga 12, mis kõneleb võrdse kohtlemise nõudest, ja paragrahviga 28 lõige 4, mille kohaselt puuetega inimesed peaks olema riigi ja omavalitsuse erilise hoole all. Et probleem on selles, et kui abivajav inimene elab oma kodus ja katab kodus elamisega seotud kulud või katavad austatud need kulud. Austatud ettekandja, vabandan. Head Riigikogu liikmed, me arutame praegu ettekannet ja ka teist ja kolmandat ettekannet ja eesmärk on, kas me oleme nõus ja valmis tegema parandusi teatud ürikus, et see viia põhiseadusega kooskõlla. Palume kuulata tähelepanelikumalt. Palun. Et austatud Riigikogu, probleem seisneb selles, et kui abivajav inimene elab oma kodus ja katab ise või lähedaste abiga kodus elamiseks vajalikud kulutused, siis saab ta näiteks juhul, kui ta on pime, vajaliku teisipleieri riigitoega. Kui ta aga on läinud üldhooldekodusse ja kohatasu kaudu katab seal elamisega seotud kulud, siis ta seesugust abi ei saa. Ühtegi mõistlikku põhjust niisuguseks üldhooldekodu elanike halvemaks kohtlemiseks ei ole. Inimene, kes elab kodus ja kui ta on pime, saab soetada selle sama teisipleieri 45 euroga. Kui ta on üldhooldekodus, tuleb tal maksta 450 eurot. Kui tegemist on näiteks lamatiste vältimiseks mõeldud istmepadjaga, siis kodus elades tuleb maksta 35 eurot, üldhooldekodus aga 350 eurot. Nendele inimestele, kes abi vajab, üldreeglina on see väga suur raha. Vastu on väidetud, et hooldekodus peaks loomulikult olemas olema kõik seesugused abivahendid. Ratastoolid, rulaatorid, teisipleierid, tugipadjad ja palju muud. Paraku faktiliselt see niimoodi ei ole. Ja ei saagi olla sellepärast, et üldhooldekodud reeglina tegutsevad eraõiguslikus vormis ja neid majandatakse kohatasudest.
Juhul, kui keegi sätestaks üldhooldekodule tegevusloa andmise eeldusena selle, et tal on sõltumata sellest, missugused elanikud seal elavad, nõue, et peavad olemas olema ratastoolid, rulaatorid, teisipleierid, isegi kui mitte keegi neid ei vaja, siis tõenäoliselt oleks see nõue ülemäärane ja teiseks see kajastuks kohatasus. Nii et ka juhul, kui näha mõnes seaduses või määruses ette, et üldhooldekodul peavad igaks juhuks kõik need nimetatud vahendid olemas olema ja neid tuleks klientidele tasuta kasutada anda, siis seda tasuta ei ole olemas. Sest need kodud on eraõiguslikud ja ikkagi tuleb see kinni maksta siis kas kõikidel elanikel solidaarselt, sõltumata sellest, kas nad ise neid abivahendeid vajavad või siis sellel, kellel seda abivahendeid tarvis on. Järelikult ka seesuguse muudatuse korral koheldaks üldhooldekodu elanike kodus elavast samasugusest abivajajast oluliselt halvemini. Nagu ikka esitasime küsimuse, et kas selle muudatuse tegemine on juriidiliselt ja majanduslikult võimalik. Vastus on jah. Juriidiliselt on asi väga lihtne, osutatud sotsiaalhoolekande seaduse lõikes tuleb kustutada üks sõna, kui Riigikogu nõnda otsustab, mis puudutab rahalisi täiendavaid kulutusi, siis oletan, et need ei ole nii suured, nagu võib arvata, sest riik tegelikult ei suuda ja võimalik, et ei peakski suutma kontrollida, kas inimene elab üldhooldekodus või mitte. Nii et põhimõtteliselt, kui inimene esitab valeinfot selleks, et saada riigi tuge abivahendi soetamiseks, et siis tegelikult täit kontrollimehanisme ei ole. Aga mõistlik oleks see, et me ei suuna inimesi, eriti sellist haavatavat gruppi, käituma silmakirjalikult ja valelikult. Teiseks on tõenäoliselt võimalik laiendada renditavate abivahendite hulka ja kindlasti on alati tarvis hinnata tegelikku abivajadust. Nii et usun, et see asi on mõistlikult lahendatav. Ja siin kohal tänan põhiseaduskomissioni ja sotsiaalkomissioni väga põhjaliku ja süvenenud arutelu eest. Austatud Riigikogu, palun seda ettepanekut toetada. Aitäh! Ettekandjale on ka küsimusi. Palun, Urve Tiidus! Aitäh, lugupeetud õiguskantsler! See on muidugi väga hea, et see teema on siin päevakorda tõusnud ja te olete õiguskantslerina sellele tähelepanu juhtinud ja isegi ettepaneku teinud seadust muuta. Minu küsimus on rohkem selline, et millise järelduse võib sellest teha, et kas niisugust olukorda oleks võinud vältida ja mis moodi edaspidi selliseid olukordi vältida, et see vastu oli ju ilmne ka siis, kui seda seadust siin menetleti, et seda halduskoormust ja nii-öelda inimtööjõu ressurssi ja aega ei kuluks hiljem selliste vastuolude lahendamisele. Aitäh. Suur tänu. Kardan, et inimühiskonnas ühes demokraatlikus õigusriigis ikka tuleb ette neid juhtumeid, kus kas siis õiguskantsleril kohtul tuleb sekkuda, sest et konkreetne elu on näidanud kätte ühe kitsaskoha, mis vajab lahendamist. Aga eks siin ole üldretsept, et alati tasub vaadata iga uut seadust, iga normi adressaadi pilguga, ehk siis selle inimese pilguga, kelle õigusi see kitsendab või kellele see vastupidi mingeid hüvesid võimaldab. Et kui nõnda vaadata, et siis enamasti need probleemid tulevad juba asja menetlemise käigus ilmsiks ja õnnestub ilisemalt vigade parandamist seetõttu vältida. Suur aitäh! Helmut Hallema. Aitäh, eesistuja, lugupeetud ettekandja, õiguskantsler. Et komissionis, põhiseaduskomissionis oli ka ajalist mõõdet arutleru all ja ma küsisin ka seal ja küsin ka nüüd sinu käest siin, et see vastuolu on olnud 18 aastat, see tuleb alles nüüd välja, et kas sa pead sellist asja normaalseks ja kas on võimalik selliseid asju varem ennetada? Aitäh! Ei pea normaalseks, mul on väga kahju, et see nõnda on olnud. Näen siin ka oma ametkonna süüd. Ma loodan, et nüüd see asi laheneb. Aitäh! Peeter Ernits. Hea juhataja ja ettekandja. Et jah, 17 aastat on see selline olukord kehtinud ja me oleme siin pidevalt kuulnud ka teiste asjatundjate arvamusi, et meie seadusloome on nagu ta on, kooskõlas või ettevalmistuskavatsusi ei ole ja nii edasi ja nii edasi.
Et milline on teie hinnang, kui palju sellised asju võib veel olla, mis on aastaid nii-öelda ebaõiglus on püsinud, aga millegi pärast ei ole välja tulnud tänu sellele, et ei ole põhjalikult analüüsitud, mida mingisugune seaduse pügal endaga kaasa toob. Aitäh. Tänan. Muidugi loodaks, et niisuguseid olukordi ei ole rohkem, aga ma kardan, et see on tühi lootus. Aga meie anname omalt poolt kõik, et võimalikult kiiresti asjadel jälile saada ja seal, kus võimalik, siis need vead ka võimalikult kiiresti parandada. Suur tänu. Urmas Kruuse. Aitäh, austatud istungi juhataja, auväärt ettekandja. Kas te täpsustaks seda, et mis oli sellise tänase kehtiva seaduse nagu põhiargument selleks, et see olukord täpselt selline oli, nagu te kirjeldasite? Ja kas seadusandjal võis olla tunne, et ühtede inimeste kulud objektiivselt võetuna on suuremad või väiksemad, mille alusel võiks siis sellist erisust justkui teha, andmata hinnangut sellele, et ma seda justkui heaks kiidaks? Tänan. Mõistagi seda ettepanekut ettevalmistades tutvusime eelnõu seletuskirja ja menetlusmaterjalidega ja samuti põhjalikel aruteludel põhiseaduskomisjonis ja sotsiaalkomisjonis oli võimalik kuulata sotsiaalministeeriumi esindajate seisukohti ja põhjendusi. Ma ise oletan, et tegelik vastus erineb mõnevõrra sellest, mida siin ministeeriumi esindajad on öelnud ja ka seletuskirjad ei ole väga põhjalikud. Ma arvan, et vastus on selles, et see on teema, millega väga ei taheta tegeleda, et alles nüüd viimastel aastatel on sellest ka Eesti avalikkuses rohkem juttu. Teiseks, ma arvan, et see on niimoodi jäänud, et see, et vahepeal on üldhooldekodud muutnud oma õigusliku vormi, et nüüd on nad eraõiguslikud, nad peavad ennast majandama kohatasudes, mõnes neist on vähe inimesi, teises on väga palju. Mõnes on inimesed, kellest võib-olla keegi ei vaja teisi playerit, võib-olla ei vaja seda sama lamatiste vältimise patja, et tegemist on lihtsalt inimestega, kes näiteks talvekuudeks peavad oma isiklikust elamisest ära tulema, sest nad ei saa kütmise ja teede lahtihoidmisega hakkama. Et ühesõnaga toimunud on muudatus ja ma arvan, et selle muudatusega sünkroonis seadust ei muudetud. Põhjendused, mis on kõlanud, et sellise regulatsiooniga soodustatakse kodus elamist, no selle põhjenduse võttis ka ministeeriumi esindaja ise tagasi. Sellest, et inimene sooviks oma kodust omaste juurest ära minna tihti märksa kehvematesse tingimustesse, no mina küll veel ei ole kuulnud. Et mõni üksikjuhtum võib olla, aga need on pigem siis need juhtumid, kus see inimene, kes hooldekodusse läheb, pigem on just nimelt enam-vähem heal järjel, ta suudab maksta kohatasu sellises üldhooldekodus, kus tegelikult see on pigem niisugune nagu eakate maja paljudes riikides ja ka Eestis on mõned neist tekinud, et milles ei olegi midagi heist imelikku. Aga sellesse üldhooldekodusse, millest täna jutt on, üldiselt kanget tungi ei ole täheldanud. Nii et usun, et pigem see on niimoodi jäänud, keegi ei ole seda teemat üles võtnud ja paljud oletavad, et kuidagi küllab saab ja et küllab kuidagi peaks seal hooldekodus need asjad olemas olema, mis siis, et ei ole, aga äkki peaks ja äkki kuidagi saab. No ma tõesti loodan, et see asi nüüd laheneb. Aitäh. Jürgen Ligi. Aitäh, proua õiguskantsler. Urmas Kruuse küsis mõneti mu küsimuse ära, aga võib-olla siis vastate mulle kahele asjale ja teisele poolele siis Urmase küsimusest ka. Esimene oli, et mul ei kõrva, et see rahaline küll teie hinnangul ei pea olema väga suur, sest just kui on kõrvaliilimise võimalusi, vale andmeid, kas te mõtlesite seda? Jah. Ja siis teine küsimus, et kas mitte ei ole, no miks see niimoodi on olnud, mina olen siiani arvanud, aga ma ei ole selle komissiooni liige ja võin poliitikates olla ebateadlik, kas mitte ei ole selle seaduse sellisel kujul püsimise põhjus mingi kogum sotsiaalmeetmeid või siis ka kogum kulusid, mis on eri olukorras klientidel erinev, kas ta on hooldekodus või kodus, kulud on hinnatud äkki erinevateks selles ja äkki on ka subsiidiumid. Kas te olete vaadanud, kas see subsiidium, mis osaks saab ühele ja teisele, ei ole üks põhjendus? On teil olnud pädevus seda analüüsida? Aitäh, mina ei tea, et vastust on küsimus, kas te olete saanud seda analüüsida? Suur tänu, väga hea küsimus. Jah, analüüsisime. Asi selles ongi, et selliseid subsiidiume üldiselt ei ole. Üldhooldekodu peab ennast ära majandama ja kui temale satub elanik, kellel on tarvis teisi playerid, sest ta on pime, siis on sisuliselt kaks võimalust.
kas me asume seisukohale, et üldhooldekodu peab selle soetama nii-öelda oma vahenditest, kuigi ma ütlen veel kord, et neid oma vahendeid selles mõttes ei ole olemas, et need vahendid tulevad kokku kohatasudest. Sel juhul see kajastub kõikide klientide kohatasus. Või siis on teine võimalus, see, mida kasutatakse praegu, et see raha nõutakse sisse inimeselt endalt. Mõistagi analüüsisime seda, kas üldhooldekodus nende abivahendite ostmine võiks tänu mastaabiefektile olla soodsam. Võib mõnel juhul olla, aga ikkagi jääb selle abivahendi soetamine abivajaja jaoks väga palju kallimaks, kui see oleks siis, kui ta elaks kodus. Analüüsisime seda, kas ja kuivõrd on võimalik abivahendeid ühiselt kasutada. Et mõningaid kindlasti on, aga näiteks seisukoht, et üks rulaator väga mitme inimese peale oleks inimväärikuse ja ka Eestile võetud rahvusvaheliste kohustuste ning põhiseaduse nõuetega kooskõlas, võt sellele järeldusele me küll kuidagi ei jõudnud. Et tegelikult, kui inimesel on seda rulaatorit vaja, siis on tal seda vaja ja ta ei pea näiteks toaletti minekuks ootama, kuni see teise kliendi käest vabaneb. Nii et ühesõnaga, jah, me analüüsisime need küsimused läbi ja tõenäoliselt niisuguseid põhjendusi sellise seadusregulatsiooni taga ei ole, mis seda kuidagi õigustaks. Suur tänu. Jüri Adams. Aitäh. Ja lugupeetud õiguskantsler, minu küsimus võib-olla ei ole üldse praktilise väärtuse, aga natuke juriidilist teoreetiline. Et kuidas see kõik haakub meil omandi õigusega? Et kui riik toetab kellegi mingisuguse asja ostmist, siis juriidiliselt vist on see niimoodi, et see asi läheb ikkagi ostja omandusse ja ta võib ka edasi seda võõrandada, see läheb tema pärijatele tema puhul edasi ja nii edasi ja nii edasi. Et kas see on meie niisuguse sotsiaalabi moraali küsimuste seisukohalt õige moraalne võib-olla oleks nii ütelda, et ta sihipäraselt läheks edasi juhul, kui seal on veel mingisugust kasutamisväärtust. Aga üldine probleem on kindlasti palju laiem või see tüüp probleem kui ainult see konkreetne juhtum. Tänan. Väga täpne küsimus. Selle tõepoolest ka komisjonides tõstatasime. Jah, kui ette on nähtud abivahendi ostmine riigi toel, siis riigilt on võimalik saada 90%-line toetus ja see asi läheb abivajaja omandisse ja tõepoolest tema lahkumise järel siis läheb üle pärijatele. Teine skeem on abivahendi rentimine. Ka see on võimalik ja sellisel juhul tuleb abivajaduse kadumisel see renditud vara tagasi anda ja kui see on veel kõlblik, siis läheb ta lihtsalt järgmise inimese kasutusse. Ja see oli üks meie oletus, et on teatud hulk abivahendeid, mille puhul saaks rentimist senisest märksa laiemalt kasutada ja ka sellega tegelikult kulusid kokku hoida. Suur tänu. Palun, Marika Tuus-Laul. Aitäh, austatud proua õiguskantsler. No selge see, et klientide elamistingimused ja nende hooldekodude tase ja kvaliteet on väga erinev meil Eestis. Aga üldjuhul on ju niimoodi, et ka inimesed oma pensionist ei jõua seda kinni maksta ja tuleb juurde maksta. Ja see olukord on ka, kas te ei näe siin põhiseadusega vastuolus, et inimene ei saagi hooldekodus olla, kuna tema rahaline olukord ei võimalda. Noh, mõnedes kohtades vald toetab, kes kuidas. Aga ikkagi, kas siin ei ole, kas te olete sellest aspektist üldse seda probleemi laiemalt nagu analüüsinud ja kas võib-olla oleks vaja rohkem riigituge ka juurde panna? Aitäh teile. Suur tänu. Jälle väga hea küsimus ja tõepoolest oleme seda ka nõnda vaadanud ja oleme alustamas uuest aastast kõikides kohalikes omavalitsustes sotsiaalteenuste, seal hulgas selle sama üldhoolde koduteenuse ja inimese abistamise tegelikkuses kättesaadavuse hindamist. Ma usun, et üks osa täpseid vastuseid teie küsimusele tuleb selle töö järel. Aga ideaalis peaks olema asjad tõesti korraldatud niimoodi, et inimene, kes abi vajab, seda abi saab, et kui teda on võimalik kodus elamisel abistada, siis abistatakse teda kodus, aidatakse tal saada vajalik toidukraam ja ahi köetud, võib-olla koristatud, mis töötal seal tarvis on,
kui inimene kodus enam elada ei saa, siis tal peab olema võimalik minna üldhooldekodusse ja tingimused seal peavad loomulikult olema kooskõlas põhiseadusega, ehk siis see inimene peab ennast saama tunda ka seal elades inimesena, ilma et ta peaks inimlikkuse ja väärikuse seal kaotama. Kui inimesel endal pensionist ei jätku ja mõistagi oleme kohatasudega kursis ja ka nii-öelda viletsamates hooldekodudes on kohatasu ikkagi üldjuhul inimese pensionist märksa kõrgem, kui tal ei ole ka lähedasi, kes teda saaks toetada, siis tegelikult peab appi tulema vald. Kas see alati nii on, eks seda tuleb ka kontrollida. Ja omaette laiem perekonnaõiguslik küsimus muidugi on küsimus sellest, et millised on üleüldse kaasaja ühiskonnas, nii nagu ta on muutunud oma peresuhetega, meeldib see meile või ei meeldi, et millised seal on õiglased ülalpidamiskohustused. Aga siin on hästi palju tööd ka Riigikogu teie kätes. Aitäh. Austatud õiguskantsler, teile rohkem küsimusi ei ole. Tänan ettekande kogu teie meeskonda, aga teema püstitamise eest. Nüüd aga kutsun kõnetooli põhiseaduskomissioni liikme Peeter Ernitsa ettekandeks. Hea juhataja ja kolleegid, lugupeetud õiguskantsler. See eelnõu ja mida me siin praegu, millest me räägime, on tegelikult väga lihtne. Üks pime mees avas meie silmad 16 aastat kehtinud ebaõigluse osas. See mees pöördus õiguskantsleri poole ja nüüd me oleme siin. Aga ma kirjeldan põhiseaduskomisjonis, mis toimus. Esmaspäeval 23. oktoobril arutasime õiguskantsleri ettepanekut ja osalesid komisjoni esimees Marko Pomerants, liikme Tartu Aas, Helmut Allema, Ivari Padar, Jaak Madison, Kalle Laanet, Lauri Luik, Mart Nutt, Tiit Terik ja mina ja puudus Jüri Adams. Ja õiguskantsleri asetäitja nõunik Olari Koppel ja õiguskantsleri nõunik Kärt Muller ja sotsiaalministeeriumi hoolekandeosakonna nõunik Raimo Saadi oli ka kohal. Ja ma ei hakkaksin pikalt seda lugema. Õiguskantsler rääkis üsna selgelt tegemist ja ettepanek on sotsiaalhoolekande seaduse paragraaf 47 lõige 3 põhiseadusega kooskõlla viimine. Olari Koppel tutvustas seda ja selgitas, et kõnealuses ette peamine põhiseaduslik probleem seisneb selles, et abivajaid inimesi, kes elavad hooldekodus, koheldakse halvemini kui nad neid, kes elavad oma kodus. Ja sellest oli ka siin juttu juba, et ei ole normaalne, kui sama abivahendi puhul, kui sa oled kodus, maksad 10 korda vähem. Lamatise vältimise padjad, mitmesugused nägemise, lugemise, pimedate lugemise vahendid ja nii edasi, kuni mähkmeteni välja. Olari Koppel märkis, et kuidas see asi on hakanud nagu toimima. Et sotsiaalkomisjoni kirjas 9. juunist sel aastal, et on nagu põhjendatud, et tegelikult et niimoodi saab nagu riik raha kokku hoida. Ja raha kokku hoida on küsitav, märkis Olari Koppel, ja see toimub tegelikult abivaja inimese eneseväärikuse arvelt. Näiteks ei ole inimväärne, kui inimene peab tualetti minekuks ootama, kuni käimist hõlbustav rullaator teise kliendi kasutusest vabaneb ja hoolekande töötaja selle talle toob. Olari Koppel tõi välja ka muid asju. Lisaks sunnib asjade selline käik inimesi seadusega manipuleerima. Näiteks võib isik peatada oma elamise hooldekodus ja minna koju elama ja soetada soodustingimustel abivahendit. See, millest kolleeg Jürgen Ligiga siin millele viitas.
Olari Koppel sõnas, et mis puudutab sätte teist eesmärki, millega tahetakse motiveerida inimesi hooldekodu asemel kodus olema, siis inimene läheb enamasti hooldekodusse äärmisel juhul. No, see peaks olema kõigile selge. Siis, kui ta enam ei saa hakkama ilma kõrvalise abita ja palju kõrvalise abita. Nii et odavam vahend ei ole mitte motivaatoriks, mis sunnib koju jääma. Ja Olari Koppel selgitas, et õiguskantsler on seisukohal, et põhiseadus järgset põhjust selliseks elukoha alusel vahe tegemiseks, diskrimineerimiseks ei ole ja sotsiaalhoolekandeseaduse paragrahv 47 lõige 3 on vastuolus võrdse kohtlemise põhimõttega. Ja ettepanek on tegelikult võtta ära sellest sotsiaalhoolekande seaduse paragrahv 47 lõige 3, üks sõna, hoole, see hooldekodud. Märkusena võib öelda, et selles punktis on räägitud ka vanglatest ja need vanglad nagu jäävad. Nagu ma arvusin, õiguskantsleri seisukohal sinna. Marko Pomerants küsis, et mis ajast kõnealune säte kehtib. Raimo Saadi vastas, et kõnealune säte, mis erisuse loob, on kehtiv juba aastast 2000 määruse tasandil. Ja 2016. aastal, 16 aastat hiljem, kirjutati antud säte sisse ka sotsiaalhoolekande seadusesse. Mis määrus see on? See on määrus kunagise sotsiaalministri määrus 14. detsembrist 2000. Määrus number 79. Ja ministriks oli toona meie lugupeetud kolleeg Eiki Nesta. Marko Pomerants küsis, et kas sotsiaalministeeriumil on olemas andmed selle kohta, kui suur on olnud rahaline kokkuhoid tulenevalt sellest. Raimo Saadi vastas, et ei ole, arvestust ei ole ja täpselt ei ole teada, kui suur mõju oleks ette muutmisel riigieelarvele. Ma küsisin, et selle järgi nagu väidetavalt hoitakse riigi kokku, riigi raha kokku. Ja ma küsisin, et kui palju on hoidnud riik 16 aasta jooksul, mil antud sätte on kehtinud raha kokku. Ja Raimo Saadi vastas, et sotsiaalkomisjon kirjutas tänavu juunis õiguskantsleri selle suunalise kirja. Ja rääkis, et need abivahendid, mis on hooldeteenuse loomulik osa, peaksid jääma hooldeasutuse enda kanda. Ja riigikokkuhoid puudutab peamiselt üldkasutatavaid abivahendid, need näiteks no, siibrid, mida kodus elav inimene saab riigi poolt eraldi. Üldjuhul on hooldekandasutuses üldkasutavad abivahendid rohkem, mida on võimalik omavahel jagada. Jaak Madisson märkis, et tema arvates on kummaline, et sotsiaalministeeriumil puuduvad andmed selle kohta, kui palju on riik raha kokku hoidnud. Marko Pomerants sõnas, et põhiseaduskomisjon peaks siiski keskenduma sellele, kas antud sätte on põhiseadusega vastuolus või mitte. Olari Koppel märkis see peale, et õiguskantsleri ametnikud on külastanud hooldekodusid ja leidnud, et sageli ei ole hooldekodudes üldkasutuses olevaid vahendeid piisavalt. Kolleeg Hallema leidis, et tema arvates peab kohtlema abivajavaid isikuid võrdselt ja on väga halb, et seda nii ei ole tehtud. Olari Koppel vastas, et kõnealune probleem kerkis esile selle samal pimeda mehe puhul, kes 16 aastat hiljem pöördus. Miks ta pöördus, miks varem ei olnud pöördunud õiguskantsleri poole ja sealt see asi peale hakkas. Jaak Madisson küsis, et kas 16 aasta jooksul on see esimene inimene, kes pöördus sellise probleemiga õiguskantsleri poole ja vastus oli Olari Koppeli poolt, et jah, see pime mees oli esimene. Enne lihtsalt
kannatati. Kolleeg Madison küsis, et millise ministri haldusalasse kuulus 2016. aastal jõustunud sotsiaalhoolekande seaduse välja töötamine, mis põlistas selle 2000. Aasta sotsiaalministri määruse. Ja kas see on ministeriumi tavapärane suhtumine, et kulusid hoitakse kokku inimeste arvelt, keda koheldakse teistest erinevalt? Raimo Saadi ministeriumist vastas, et neid sotsiaalhoolekande seadust on menetlenud mitmed ministrid, kõige hilisemalt sotsiaalkaitseminister. Sotsiaalhoolekande seaduse eelnõu esimene redaktsioon oli arutusel siin 2014. aastal ja 2015. aastal menetleti tervikteksti siin samas saalis. Ja siis ei märganud seda mitte kui keegi. Raimo Saadi märkis, et mis puudutab sotsiaalministeeriumi suhtumist kokkuhoidu, siis ministeerium ei arva, et inimesed peaksid kannatama. Oleks ka imelik, kui arvaks. Kuna üldhoolekande teenus on kohaliku omavalitsuse poolt korraldatav, siis see sõltub kohaliku omavalitsuse rahakotist ja korraldusest. Ja vahepeal on abivahendite loetelu väga palju kasvanud, märkis Saadi. Ja ka riigi võimalused abivahendite soetamist toetada on samuti kasvanud. Arto Aas leidis, et kas kõnealune probleem on väga levinud või on see probleem olemas üksnes teatud hooldekodude puhul. Kärt Müller vastas, et hooldekodusid on palju, aga näiteks väga kallis, isegi väga kallis Villa Benitas peab klient teatud abivahendid ise kinni maksma. Arto Aas küsis, et kui palju on Eestis üldse hoolekande asutusi. Ja Raimo Saadi vastas, et üldhoolekande asutusi, erihoolekande asutusi, asenduskodused ja nii edasi on palju. Juba aine üks erihoolde asutuse on 134. Seega on see ring väga suur. Ma märkisin arutelul, et ma olen selle probleemiga ise kokku puutunud, kui mu ema oli hooldekodus. Ja ma mäletan, kuidas tema voodi naaber, tal oli raskusi selle lamatise vältimise padjaga ja läks nagu paljud teisedki. Raimo Saadi vastas, et erihoolekande teenust, mis on riigi teenus, saav klient ei pea mähkmete eest eraldi maksma. Aga üldhoole kodudes, mis on kohaliku omavalitsuse hallata, otsustab, kas tuleb maksta või mitte. Ja Raimo Saadi märkis, et tegelikult puudub ülevaade, kui palju on pidanud inimesed, kes on hooldekodudes ise kinni maksma neid mähkmeid, millega hoitakse raha, riik ja omavalitsus on hoidnud kokku kõigi selle 16 aasta jooksul. Ja lõpuks komisjoni esimees Marko Pomerants defineeris, et tõepoolest sotsiaalhoolekande seaduse paragraf 47 lõige 3 on põhiseaduslikkuse riive on selgelt olemas. Ja omaette küsimus on, ütles Pomerants, kuidas see lahendatakse ning põhiseaduspärane regulatsioon kirja pannakse. No ja siis toimus otsustamine. Toetati õiguskansleri ettepanekut, siin oli konsensus ja määrati ettekandjaks mind ja ka siin oli konsensus. Ja sellega 23. oktoobril arutelu sellel kurval teemal, millega pime mees meid nägijaks tegi lõppes. Aitäh! Esimese küsimuse ettekandjale esitab Urmas Kruuse. Aitäh, auväärt istungi juhataja, lugupeetud ettekandjad. Te oma ettekandes märkisite, et vanglates jääb nii nagu on ja see oli ka õiguskantsleri just kui arvamus, et kas te korra selgitaksite, mis see tähendab ja miks see nii on?
hea kolleeg, ma ei oska seletada, miks see niimoodi on, aga kui lugeda seda sotsiaalolekande seaduse paragraaf 47 lõiget 3, siis seal on öeldud niimoodi, et ma ei hakka kogu seda lauset, et tasu maksmise kohustuse ülevõtmise taotlemise õigust ei ole hooldekodudel vangistuses või eelvangistuses viibivatel isikutel. Ja õiguskantsleri ettepanek on sellest sotsiaalolekande seaduse paragraaf 47 lõigest 3 välja võtta üks sõna, hooldekodud, järelikult vangistuses või eelvangistuses viibivad isikud, kui nad sellisel, kui nad vajavad sellist, sellised vahendeid, lamatise vältimise, patju, mähkmeid ja muid asju, peavad täie rauaga maksma. Aga nad ei saa kodus olla. Aitäh. Arno Sild. Aitäh, lugupeetud eesistuja. Lugupeetud ettekandja, sa puudutasid sellist mõistet nagu üldkasutatavad abivahendid. Kas on siis olemas ka mingid nimekirjad, mis on üldkasutatavad, mis on individuaalsed ja kas õiguslikus tähenduses on ka neil mingi erisus, ütleme seal hindade osas ja nii edasi? Aitäh. Ja, aitäh. Et tõepoolest on olemas väga pikad nimekirjad. Ma ei hakka teile ette lugema. Siin on kirbukirjas väga-väga palju asju, mida võib vaja minna inimestel ja milline on nende finanseerimine, kui palju midagi maksab, olgu alates mähkmetest ja lõpetes mingi lugerite ja paljude muud asjade proteesidega ja kui milline on siis oma osalus, kui sa oled kodus või kui sa oled hooldekodus või oled vanglas või kusagil mujal. Nii et, aga mis puudutavad näiteks individuaalsed proteesid, mis on, mida ei saa nagu üle anda kellegile teisele või teisel poolt jälle need, mida siis tegelikult noh, rulaatorid, millega liikuda näiteks kempsu, kõige lihtsam või samas lamatise vältimise padjad ja need edasi, need on, see erisus on siin. Aga see nimekiri on väga pikk ja mõnel puhul on ta pikem, teisel lühem. Aitäh. Palun, Inara Luigas. Aitäh, austatud ettekandja. Mul on selline küsimus, et tänasest kogu sellest ettekandest jääb mulje, et just kui seda teemat varemalt keegi ei teadnudki, ometi me tunnistame, et selle teemaga oleme korduvalt kokku puutnud väga paljud ja sa isegi ütlesid, et kui sa käisid oma ema vaatamas, et naaber oli sellises olukorras, et igal erihoolde asutusel ja hooldusasutusel on olemas ka juhatajad. Kas juhatajad nähes kogu seda olukorda on teinud ka varem Riigikogule, komissionile, kellegi ettepaneku selle seaduse muutmiseks? Nemad ju peaksid neid seadusi tundma läbi ja lõhki. Aitäh. Aitäh küsimuse eest, aga põhiseaduskomissionis me sel teemal ei rääkinud, aga nagu ma loen õiguskantsleri ettepanekust Riigikogule ja tema meeskonna liikmete nii-öelda osalusest meie komissioni istungitel, siis tuleb välja tõepoolest, et seni pole pöördutud. 16 aasta jooksul alates 14. detsembrist 2000, kui sotsiaalminister oma praeguseks kurikuulsa määruse 79-ga välja tuli ja hiljem me oleme siin Riigikogus korduvalt menetlenud seda nüüd seaduse vormis, sotsiaalolekande seadus, ei ole keegi seda märganud ja loomulikult juhatajad on olemas kõikidele hooldekodudel. Ja olen ka mina käinud väga paljude hooldekodu juhatajatega rääkimas, aga see on natuke teine teema. Nad laiutavad käsi, et nii on, et seadusandja on loonud sellise konkreetse sellise erisuse, aga ja nii on, nii et võti on tegelikult meie käes siin, aga me oleme olnud pimedad seni, kuni see pime mees meie silmad ei ole hakanud avama. Aga see on nagu laiem teema, sest see puudutab praegu ainult ühte pisikest punkti sotsiaalolekande seaduse, kordan paragraaf 47 lõige 3, mis ja me tahame tegelikult praegu võtta sealt välja sellest määruse punktist 3 ainult ühe sõna, hooldekodud.
rõhutan, ainult üks sõna on ettepanek õiguskantsleril välja võtta. Aga me ei puuduta praegu siin seda kohutavat olukorda, mis valitseb Eesti hooldekodudes. Jah? See on palju laiem ja palju olulisem teema. Praegu on ühes sõnast jutt. Aitäh. Mart Helme. Aitäh, härra eesistuja, lugupeetud ettekandja. Ma arvan kinni sellest sinu ütlusest, et see on laiem teema ja venitakse selle teema veel laiemaks. Teatavasti meie dekadentlik degenereeruv ühiskond, lääne ühiskond tervikuna, on hirmus mures sellise teema üle nagu inimõigused. Ja me oleme siin selles saalis ka ju inimõigustest rääkinud küll soolises kontekstis, küll seksuaalvähemuste kontekstis, küll rahvusvähemuste kontekstis, küll rassiliste vähemuste kontekstis. Aga mis sa arvad, kas sellest kõigest olulisem ei peaks olema siiski inimõigus väärikalt vananeda, väärikalt surra, isegi kui sa oled dementne? Aitäh. Ja, aitäh küsimuse eest. Ja tegelikult õiguskantsler on sellest ka rääkinud ja tema ametkond ja ka Olari Koppel meie komissioonis tegelikult see on tõesti inimväärikust raskelt solvav ja kas või see väike asi, et kui sul on maakeeles pissiäda ja sul on raskusi kempsu juurde minekus ja sa pead ootama seda rulaatorit, sest võib-olla teisel on ka sama häda. Niikuinii põiepidamatus on tavaline asi ja mähkmeid kulub seal palju, aga samas, nagu ka õiguskantsleri ametkond on neid kontrollikäike teinud, ka mähkmete pealt hoitakse kokku ja mähkmed tuleb endal maksta. Kui sa oled hooldekodus, maksad 10 korda rohkem kui kodus. Nii et küsimus on õige ja loomulikult see on see minu mõelest põhiline. Aitäh. Austatud ettekandja, teile rohkem küsimusi ei ole. Kolmandaks ettekandeks palun kõnetooli sotsiaalkomissioni esimehe Helmen Küti, palun. Tänan austatud eesistuja, head ametikaaslased. Sotsiaalkomission oma neljapäevas, see 26. oktoobri komissioni istungil, siis arutas õiguskantsleri märgukirja pöördumist. Osalesid õiguskantsleri Ülle Madise, õiguskantsleri asetäitja nõunik Olari Koppel, õiguskantsleri nõunik Kristi Ploom, sotsiaalministeeriumi hoolekande osakonna juhataja Häli Tarum ja nõunik Raimo Saadi. Ja Ülle Madise tutvustas ettepanekut, mis põhineb siis sotsiaalhoolekande paragraaf, hoolekande seaduse paragraaf 47 lõige 3 põhiseadusega vastuolu kohta ja põhjusel, et hooldekodus elav inimene ei saa siis kõiki neid abivahendeid, mida tegelikult on võimalik taotleda ja riigi soodustusega saada kodus elaval abivahend või abivajajal. Ja siit tuleneva arutelu põhjal toimus meil väga pikk küsimuste vastuste voor. Esitati küsimusi selle kohta, et millised on need abivahendite loetelu, kas seal on toimunud muudatusi läbi aja. Küsiti ka erinevate hooldekodude rahastamise ja mida sisaldab kohamaks. Raimo Saadi tõi välja selle, et kui näiteks ministeerium on kehtestanud õendusabi teenuse osutajale väga spetsiifilised nõuded ja kohustused, näiteks 3 ratast oli 20 voodi koha kohta ja väga palju muid, siis eakate hooldekodus selliseid nõudeid ei ole. Ja eakate hooldekodu kohamaksud, mis üle Eesti on väga erinevad ja kohamaksud ja teenuse saamised on ka väga erinevad. Ehk siis mõne kohamaks sisaldab mähkmeid, mõnes mitte, sest nii nagu me teame, perekonna seaduse järgi on lastel ja lastelastel oma eakate ülalpidamiskohustus. See tähendab see kohustus ka siis, kui ei suudeta seda siis kodus teha ka hooldekodu koha maksmisel. Omasteta isikute korral on see omavalitsustel ja väga paljud omavalitsused üle Eesti võtavad siiski ka seda osalust kanda, mis siis on määratud valla- või linnavalitsuse poolt lastele ja toetavad seda osaliselt.
Selles mõttes on Eestis väga erinev see pilt. Meie keskendusime siiski oma küsimuste voorus ka selle kohta, et kas näiteks voodi on abivahend hooldekodus. On ju selge, et ühte hooldekodu avada, isegi kui ei ole selliseid tingimusi kehtestatud ilma ühegi voodita, vaid nelja seinaga, ei ole reaalne. Seda enam, et tõsi komisjonis seda ei arutatud, siis see hooldekodu teemade ja kohamaksude teema ei olnud nii aktuaalne. Eile, kui te kuulasite ka seda arutelu, mis puudutab hooldekodu kohamaksude tõusu aasta algusest, siis leiti, et kui voodi on tavaline voodi, mis on hooldekodus, aga kui inimese tervislik seisund ikkagi halveneb ja ta vajab väga spetsiifilist voodit, siis peaks olema see võimalus sellel inimesel, kes siis hoolekande asutuses elab, saada ka see spetsiifiline voodi abivahendine, maksta seal siis seda osalust. Sotsiaalkomisjon oma teisel istungil, mis toimus siis 6. novembril, jätkas arutelu ja tol korral osalesid siis meil Sotsiaalministeeriumi sotsiaalala kantsler Rait Kuuse ja hoolekande nõunik Raimo Saadi. Ja seal esitati ka väga palju küsimusi seoses selle kohta, et kas tõepoolest ei ole hooldekodus võimalik, kui ikkagi on vajalik individuaalne abivahend esitada taotlust ja seda saada. Ja Rait Kuuse sõnas, et sotsiaalhoolekande paragraaf 47 lõige 3 võimaldab individuaalse abivahendi tasu ülevõtmist taotleda ka siis, kui ollakse hoolekande asutuses. Tänane seadus võimaldab individuaalselt, kui inimene vajab midagi, siis selle kompenseerimist sarnastel alustel, nagu see on tavakodanike puhul, kes ei ole hooldekodus, kuid küll on siiski vaja esitada taotlus, kui ollakse hoolekande asutuses. Sotsiaalkomisjon esitas palju küsimusi ka selle osas, et milline kulu see on riigieelarvele, mida see endaga kaasa toob. Sotsiaalministeeriumi ametnike poolt oli see, et seda on vajalik analüüsida ja et nad ei saa väita, et see kulu on väike, aga vaatamata sellele on vajalik siiski see ebakõla likvideerida ja sellest tulenevalt otsustati siis 6. novembri sotsiaalkomisjoni istungile toetada õiguskantsleri ettepanekud viia sotsiaalhoolekande seadus paragraf 47 lõige 3 põhiseadusega kooskõlla, see oli konsensuslik, määrata ettekandjaks komisjoni esimees Helmen Kütt, täna teie ees kõneleja, konsensuslik ja seda siis toetasid Liina Kersna, Monika Haukanõm, Dmitri Dmitriev, Jüri Jaanson, Marika Tuuslaul, Maris Lauri, Tiina Kangro, Viktor Vassiljev ja teie ees kõneleja. Need olid need arutelud kahel sotsiaalkomisjoni istungil. Kindlasti sotsiaalkomisjon selle teemaga jätkab, mis puudutab ka hooldekodude temaatikat, sest me oleme ka külastanud komisjoni ka neid. Ja veel kord, et kuna hooldekodude omandivormid on väga erinevad, on eraooldekodud ja on väga palju neid, mis kohalikud omavalitsused on oma inimeste tarbeks loonud, siis see tõepoolest ei olnud komisjonil meil niimoodi arutelul, aga ma ütlen, et me võib-olla täna neid pöördumisi on ka nii vähe olnud sellepärast, et tegelikult kohalikud omavalitsused oma inimeste eest hoolitsevad, nad üritavad neid abivahendeid ja lähedased täpselt samuti muretseda ja sinna ka viia. Aitäh! Küsimuste vooru avab Heimar Lenk. Aitäh, lugupeetud esineja. Mul on nagu kahe poolega küsimus esiteks. Kas tuli komisjonis jutuks ka see, et üldjuhul hooldekodud on ala rahastatud, olgu ükskõik, mis omandis nad on? Ja teiseks, et vangid nüüd ei saa ju olla seal valla otsustada ja ülalpidamisele. Kas nemad võivad siis mädaneda oma selle nende lamatiste sees või nii edasi, et miks me nemad siis kõik välja jätsime, kui oht on ühesugune kõigil? Aitäh. Ja suur aitäh teile küsimuse eest. Sotsiaalkomisjonis oli meil küll see teema, et hooldekodudes, kui me ei räägi riiklikest erihoolekande asutustest, vaid hooldekodud, mis on siis kas kohalik omavalitsuse või eraettevõtja poolt pakutud, need tegelikult maksavad kinni lähedased, selle inimese enda pension ja osaleb siis omavalitsus, eriti omasteta isikute korral. Ja see, milline on erinevas hooldekodus kohamaksumus
ja see, kui suur see koha maksumus on võrreldes ka pensioni suurusega, see oli aga mitte selles mõttes abivahendite kontekstis jutus. Mis puudutab nüüd vanglaid, siis vanglas olevaid inimesi ei pea ülal pidama ei lähedas, et see on riigieelarvest finanseeritav ja sellest tulenevalt on siin ka see erisus. Et see, mida vaja seal on inimestele, see neile ka tagatakse. Aitäh. Urmas Kruuse. Aitäh, austatud istungi juhataja, väga auväärne ettekandja. Et mitmed ettekandjad märkisid siin seda, et inimesi koheldi ebavõrdselt lähtuvalt sellest, kas nad olid kodus või mitte. Kas teil tekis komissionis ka arutelu selle üle, et me mäletame siin paari kuu tagust juhtumit, kus ettevõtjad kasutasid hoolekande vahendeid inimestele realiseerides ära siis sellist situatsiooni, kus inimeste käest kasseeriti justkui põhjendamatud palju või teeniti sellist ebaõiglat kasumit, et kas selline situatsioon võis olla ka siin, et inimeste käest tegelikult või kasseeriti nende vahenditest topelt inimesed jäid jätta? Aitäh! Sellist küsimust konkreetselt, mis puudutab teatud ettevõtete, kes abivahenditega tegelevad ja nende topelt arvete esitamist nii inimestele, aga eelkõige haigekassale meil komissionis üles ei tõusnud. Tõsi, meil oli komissionis arutelul see teema, et kui täna keegi avab hooldekodu, neli seina, ja kõik seaduse muudatuse järgselt, kui siis kõik need vahendid on õigus sinna mineval inimesel saada siis riigi toel, ja tegemist on eraettevõtjaga, siis tekib kahtlemata küsimus, et mida siis sisaldab see kohamaks. Mis kuulub sinna kohamaksu? Sest nii nagu ma ka ütlesin, omavalitsuste poolt pakutav teenus ja kohamaks on väga erinev. On kohti, kus on baas, selline alammäär, sellele, kellel ei ole üldse abivahendeid vaja, ei mähkmeid, ei midagi. Ja see ongi teatud summa. Ja ravimid, retseptiravimid, ja mähkmed, kui ne vajadus tekib, on võimalus, kas siis muretse hooldekodu, kuid see lisandub sellele koha maksule, ehk siis personaliseeritud. Kellel on neid vaja, sellele lisandub, kellel ei ole vaja, sellel on baassumma. On kohti, kus hooldekodu koha maksu sees on teatud arv mähkmeid, retseptiravimid ja veel teatud loetelu. Et selles mõttes ongi see väga-väga lai maailm, et aga ma ei ole nagu seda meelt, et öelda, et kõik hooldekodud, mis Eesti riigis on ja oma valitsused, kes seda teenust pakuvad, ei paku nagu nende võimalustele vastavad teenust. See, et hooldekodu koha maks peaks olema lahti kirjutatud, millest ta koosneb, on selge, sest seda tõepoolest eile komissioni, või meil komissionist jutuks ei olnud, aga eile tõusnud teema, ehk hooldekodu koha maksu tõus 1. jaanvarist. Praktiliselt üle Eesti tõusevad hooldekodudes koha maksud, kui me teame, et pensionid tõusevad tegelikult 1. aprillist, koha maksud tõusevad 1. jaanvarist ja mõned tõusud on päris suured, mitmesaja või siis vähemalt 100-eurosed või 50-eurosed, siis täiesti põhjendatud on, et ka omaks aga ka need omavalitsused, kes ostavad seda teenust kuskil teisest hooldekodust, omal ei pruugi kõigil ollagi seda teenuse pakkumise asutust ja omavalitsused eriti, kes maksavad siis omasteta isikute eest, siis on põhjendatud, et seal on kalkulatsioon, milles see kohamaks seisab, on selge, et need inimesed, kes töötavad hooldekodudes, ka nemad vajavad palka ja palkatõusu, sest see on väga raske töö, aga see peab olema nagu selge. Nii et see arutelu ja see oht, et kui siis kõik abivahendid oleks võrdselt saadavad, et mis see tähendab riigieelarvele, isiklikult ma arvan, et see võrdsus kodus oleval ja hooldekodus oleval tõepoolest peaks olema loetelu, mida on võimalik kodus oleval inimesel abivahendeid taotleda, peaks olema täpselt sama, mida on siis hooldekodus, aga selge peab olema ka see ja see oli küll ka komissioni arutelu, et kas peaks kehtestama näiteks avatavale hooldekodule teatud loetelu, mida seal peaks olema. Selles osas õiguskantsleri büroo poolt või kantselei poolt ja ka nõunike poolt oli, et see võib tekitada olukorra, kus mõni hooldekodu paneb ukse näiteks kinni või ei teki neid uusi avatavaid, sest nad ei suuda seda kõiki tagada. Ja seda, kui me teame, et täna on järjekord ja meil demograafilise situatsiooni tõttu eakate arv kasvab, siis seda, et kohtade puudus oleks, see on ka väga halb olukord. Aitäh. Peeter Ernits. Hea juhataja ja ettekandja. Ma küsin sinult kui kogenud sotsiaaltöötajalt küsimuse, mida ma põhiseaduskomissionis küsisin ministeeriumi esindajalt ja vastust ei saanud. Kui palju sinu hinnangul, kuigi need omandivormid on erinevad ja kohatasu sisud on erinevad,
Kui palju on riik tegelikult selle ebavõrdsuse kehtestamisega 16 aasta jooksul kõigis nendes sadades hooldekodudes raha kokku hoidnud, mähkmete, rulaatorite, lamatise vastaste patjade ja selle ja nii edasi peal? Oskad pakkuda, kui palju miljonid me oleme kokku hoidnud selle peal? Aitäh. Ja aitäh selle küsimuse eest, et ma tegelikult tahaks loota ja arvan, et kuna eakate hoolekanne on omavalitsuse kohustus, siis väga paljud need abivahendid on omavalitsuse või siis lähedaste, sest meie perekonnaseadusest tulenevalt, nagu ma ütlesin, on lastel ja lastelastel. Kui hea küsija tahaks küsida minu isikliku seisukohta, kui ma olen täna natuke raskes olukorras, ma olen komissioni poolne ettekandja ja tõepoolest, kuna komissionis seda ei arutatud, aga ma kasutan seda juhust, et mina arvan, mis on ka üks ebavõigne kohtumine, et siis on küsitav see, et perekonnaseaduse järgi lastel ja lastelastel olev kohustus oma eakate eest hoolekannet pakkuda ja seda tasustada ja neil, kellel ei ole lähedasi, et selle võtab kohustuse üldse riik. Mulle väga meeldib Soome mudel, kus on riigi ja omavalitsuse kohustus. Ega sellepärast Soomes lapsed ja lapselapsed oma lähedasi vähem ei armasta. Küsimus on lihtsalt võimalustes, kas Eesti riigil on need võimalused või mitte ja täna neid võimalusi ei ole. Aga selle vastuolu, mis praegu on abivahendite osas, me selle muudatusega kindlasti likvideerime ja see võimalus oleks taotada neid abivahendeid, sest nagu te näete siin see Daisy Playeri lugu, et see on väga spetsiifiline abivahend. Ja ma tean, et on hooldekodusi, kus on selline kuulamine lahendatud praeguste infotehnoloogiliste vahenditega, ehk on, nagu öeldakse, vana arvuti, laptop, kust on lood peal, on salvestatud ja seal vajutades see tuleb, et see on väga spetsiifiline. Juhu, see oli ka see põhjus, miks see nüüd tõusis, sest mähkmed, lamatiste ärahoidmise padjad ja kõik muu selline, väga paljudes hooldekodudes on see olemas, rulaatorid, tugikärud, ratastoolid. Kui need on väga spetsiifilised, siis tegelikult on seda võimalik ka täna hooldekodus oleval inimesel tellida. Aga et asjas oleks selgus ja ühtepoodi mõistetav, siis ma väga tahan tänada ja sotsiaalkomisjon selle järelduseni jõudis õiguskantslerit selle teema toomise kohta, sellepärast, et võin väita, et aastal 2014 toonane õiguskantsler Indrek Teder, mitte küll nii spetsiifiliselt, aga analüüsides erinevaid selliseid võimalusi, ka selle mõtte ja selle nagu probleemi esitas. Ja tollal 2014. aastal võttis Sotsiaalministeerium selle teema, et seda suurendada seda loetelu ehk nõnda nimetatud määruses olevate abivahendite hulka ja seda ka 2016 suurendati. Aitäh. Mart Helme. Aitäh, lugupeetud eesistuja ja väga austatud ettekandja. See on meie ühiskonnas kasvava tähtsusega probleem, nagu te osundasite. Aga ma tõmbaksin siia ühe teise teema juurde. Ja kui meil ka on olemas kõik need vahendid, mida on vaja selliste abitute inimeste hooldamiseks, siis kõige rohkem on seal vaja inimest juurde. Ja meie erakonna programmis kohalikel valimistel oli ettepanek hakata maksma omastele, kes hooldavad oma abituid vanemaid või ka puudega lapsi, miinimum palka, mis tagaks neile ka haigekassa kindlustuse. Ma arvan, et see oleks üks leevendus, ma ei ütle, et see on väljapääs, aga üks leevendus selles olukorras, sest me näeme ju ka praegu seda, et kui sanitaril on valida, kas ta töötab väikese palga eest Eesti hooldekodus või läheb ära Soome, siis tihti peale valitakse Soome ja meil jääb see töö tegemata. Mis te arvate, kas teie toetaksite meie ettepanekut? Nii, aitäh selle küsimuse eest, et ma loodan, et lugupeetud saal annab mulle andeks, et ma peaks lühidalt vastama, et komissionis seda ei arutatud. Aga kui ma juba siin puldis olen ja saan öelda oma isikliku arvamuse, mida te ka küsisite, siis ei tahaks hakata nüüd tooma selliseid näiteid, et tegelikult meil on üle Eesti omaste hooldajatele, kellele makstakse erinevaid toetusi, on omavalitsuse otsustada, kui suur see toetus on. Ja ma arvan, et see mõte, kui riik maksab formaalse, ehk siis vormistatud hooldaja eest, haigekassa ja ka sotsiaalmaksu alampalga järgi, mis on teinekord suurem kui see toetus, mida see omaste hooldaja saab, siis tõepoolest oma valitsusel on võimalik
rahaliste vahendite olemasolul seda ka maksta ja ta võiks seda teha siis vaadates neid sügava või raske puudega inimesi, sest inimeste hooldusvajadus on erinev. Ja ma võin ka öelda, et kui me läksime juba valimisprogrammidesse, siis jah, Viljandis kandideerides ka sotsiaaldemokraatidel oli see, et sügava puudega laste vanematele kuskilt tuleb alustada, makstakse alampalk, makstakse suurem hooldustoetus, nii et ma igal juhul seda toetan. Aitäh! Aitäh, lugupeetud ettekandja! Mina tänan teid ja õiguskantslerit veel kord tehtud ettepaneku eest ja ootame selle kiiret lahenemist esitama. Aitäh. Nüüd avan läbirääkimised kõigile soovijaile. Seda soovi ma ei näe. Kas lugupeetud õiguskantsler tahab veel sõnavõtuga esineda? Ka seda soovi ma ei näe, siis meid ootab ees, nagu istungi alguses juba oli juttu, hääletus, aga nüüd kutsume kolleegid tuppa. Austatud Riigikogu, panen hääletamisele küsimuse, kes on õiguskantsleri ettepaneku poolt. Igaks juhuks tuletan meelde ka seda küsimust. Õiguskantsleri ettepanek oli sotsiaalhoolekande seaduse paragraf 47 lõike 3 Eesti Vabariigi põhiseadusega kooskõlla viimiseks. Nüüd hääletame, palun võtta seisukoht ja hääletada. Ettepanekut toetas 78 rahvasaadikut, vastu ega erapooletud hääletajaid ei olnud. Kuna Riigikogu toetas õiguskantsleri ettepanekut, teen Riigikogu kodu- ja töökorra seaduse paragraf 152 alusel sotsiaalkomisjonile ülesandeks algatada eelnõu sotsiaalhoolekande seaduse paragraf 47 lõike 3 kooskõlla viimiseks Eesti Vabariigi põhiseadusega. Sellega on esimene päevakorrapunkt lõpetatud. Teine päevakorrapunkt. Rahanduskomisjoni esitatud Riigikogu otsuse hasartmängumaksu nõukogu liikme nimetamine eelnõu 529 OE esimene lugemine. Palun ettekandjaks rahanduskomisjoni esimehe Mihhail Stalnuhhini. Aitäh, härra juhataja, lugupeetud kolleegid. Seda otsuse eelnõu
algatas rahanduskomisjon, jah, peale seda, kui laekus kolleeg Mart Helme avaldus sellest, et ta tahaks lahkuda hasartmängumaksu nõukogu liikmetest. Otsuse algatamise kohta võttis komisjon vastu 24. oktoobril, siis pandi paika ka muudatusettepanekute tähtpäev, sest sääraste asjadega see otsus tehakse enne esimest lugemist. 3. novembriks, millal aeg kukkus, ühtegi muudatusettepanekut ei olnud. 6. me arutasime veel kord seda küsimust ja konsensuslikult said vastu võetud otsused teha Riigikogu juhatusele ettepanek panna päevakorda täna, 14. novembril ja panna lõpphääletamisele ettekandjaks komisjoni esimees komisjoni poolt. Ja sisu on väga lihtne. Mart Helme asemel nõukogu liikmeks Riigikogu liige Lauri Luik. Aitäh. Kas ettekandjale on küsimusi? Neid ei ole. Aitäh, austatud ettekandja. Avan läbirääkimised fraktsioonide esindajaile. Seda soovi ei ole. Sulgen läbirääkimised. Neid tegelikult ju avamata. Eelnõule 529 OE, nagu kuulsite, muudatusettepanekuid ei esitatud, seetõttu võime minna lõpphääletuse juurde. Kas oleme valmis hääletama? Tänan. Panen hääletusele rahanduskomisjoni esitatud Riigikogu otsuse hasartmängumaksu nõukogu liikme nimetamise eelnõu 529 OE. Palun võtta seisukoht ja hääletada. Ettepaneku poolt hääletas 63 rahvasaadikut, vastu ei hääletanud keegi, erapooletuid ei olnud. Rahanduskomissioni esitatud Riigikogu otsuse hasartmängumaksu nõukogu liikme nimetamise eelnõu 529 OE on otsusena vastu võetud. Kolmas päevakorrapunkt. Sotsiaaldemokraatliku erakonna fraktsioon esitatud Riigikogu otsuse Riigikogu probleemkomisjoni moodustamine riigireformi arengusuundade väljatöötamiseks muutmine eelnõu 531 OE. Esimene lugemine, palun ettekandjaks Riigikogu liikme Liisa Oviiri, palun. Vastavalt Riigikogu kodu- ja töökorra seaduse paragrahv 90 lõikele 1 punktile 2 esitab Sotsiaaldemokraatliku erakonna fraktsioon Riigikogu otsuse Riigikogu probleemkomisjoni moodustamine riigireformi arengusuundade välja töötamiseks muutmise eelnõu. Sotsiaaldemokraatliku erakonna fraktsioon soovib nimetada riigireformi arengusuundade välja töötamiseks moodustatud Riigikogu probleemkomisjoni liikmeks Ivari Padari asemele senine asendusliige Tanel Talve ja komisjoni asendusliikmeks nimetada Tanel Talve asemele Liisa Oviir. Eelnõu esitamine on tingitud siis asjaolust, et Sotsiaaldemokraatliku erakonna fraktsioonis siirdub Ivari Padar Euroopa Parlamenti ning see tingib vajaduse töökorraldust ja komisjoni koosseisu vastavalt ka muuta. Aitäh! Kas ettekandjale on küsimusi? Neid ei ole. Suur aitäh. Kutsun ettekandjaks põhiseaduskomisjoni esimehe Marko Pomerantsi.
Tere päevast! Päevakohaselt leitnant räägib, seersant kuulab. Et nagu aru saate, on see eelnõu siis tingitud sotside manöövritest ja põhiseaduskomisjon on teinud ettepaneku manöövrid heaks kiita, viia täna läbi lõpphääletus, nii et inimesed saaksid oma õigetel kohtadel. Aitäh! Ka teile ei ole küsimusi. Avan läbirääkimised, kui on soovi. Seda soovi ei ole. Eelnõule 531 OE muudatusettepanekuid ei esitatud, seetõttu võime minna lõpphääletuse juurde. Kas Riigikogu on valmis hääletama? Tänan. Panen hääletusele Sotsiaaldemokraatliku erakonna fraktsiooni esitatud Riigikogu otsuse Riigikogu probleem komisjoni moodustamine riigireformi arengusuundade väljatöötamiseks muutmine eelnõu 531 OE. Palun võtta seisukoht ja hääletada. Ettepaneku poolt hääletas 58 saadikut, erapooletuid 4. Sotsiaaldemokraatliku erakonna fraktsiooni esitatud Riigikogu otsuse Riigikogu probleem komisjoni moodustamine riigireformi arengusuundade väljatöötamiseks muutmine eelnõu 531 OE on otsusena vastu võetud. Neljas päevakorrapunkt Eesti Reformierakonna fraktsiooni esitatud Riigikogu otsuse riigieelarve kontrolli erikomisjoni moodustamine muutmine eelnõu 530 OE esimene lugemine. Palun ettekandjaks Riigikogu liikme Jürgen Ligi. Austatud kolleegid, mul on au esitleda teile Reformierakonna fraktsiooni eelnõu, milles nähakse ette suur muutus riigieelarve kontrolli erikomisjoni koosseisus. Seoses minu siirdumisega uutele jahimaadele, minu fraktsiooni tahtel vabastan ma koha inimesele, kes ei ole lollidele ka laristajatele sugugi väiksem hirm kui mina olin. Tema nimi on Aivar Sõerd. Palun teda siis austada ja armastada, et toetada konsensuslikult. Kindlasti paljastab ta pahategusid sama järjekindlusega nagu mina, et mitte öelda, jätkab seda tegevust. Aga ühtlasi me otsustasime välja vahetada ka Tanel Talve. Ja Tanel Talve vahele me asemele valisime Inara Luigase. Ja ei tahakski sel teemal rohkem peatuda. Ja paluks siis seda eelnõu toetada. Aitäh! Ettekandjad on ka vähemalt üks küsimus. Arto Aas. No, teil oli komisjoni esimehena väga särav karjäär ja kindlasti neid töövõite on hästi palju. Mida te ise tahaksite esile tuua, et mis nagu väga kõige paremini läks? Aitäh, võib-olla seda sära tahakski. Sest üldiselt, kui te märkasite seda, siis ma võiks kinnitada, et seal on väga raske isiklikult särada, kuna tegu on ühega sellise poliitiliselt tasakaalustatud komisjoniga, kus erakondlike erapoolikusi tuleb alati vaos hoida ja
ja ma arvan, et see on meie, sellega me poolest me ka särasime. Aga huvitav oli, aitäh. Jaanus Marrandi. Tänan. Mul on natukene ebaselgeks teie terminet. Tanel Talle vaatseme, et te valisite välja ei naera luigas. Et kuidas see välja valimine nagu ikkagi päriselt nagu välja nägi, äkki natuke kirjeldad seda asja. Mina olen, et see välja valimine nii päriselt ei käi nagu. Aitäh, ma ei tahaks sellel peatuda, aga kui te ikkagi vaatad, võrdlete Tanel Talvet ja Inara Luigest, siis te saate aru. Mihhail Stalnuhhin. Aitäh, härra juhataja, lugupeetud ettekandja. Sa rääkisid oma saavutustest, paljastasid seal midagi või kedagi, ma ei tea. Et äkki räägid meile ka, siin saal on uudishimulike inimesi täis, mõni paljastus. Aitäh. Aitäh. Tegelikult ma arvan, et paljastused on kõik lindis isegi. Ja kui te olete nüüd esmaspäeviti kell üks maha magan meie avalikud istungid, siis me parem sel teemal pikemalt ei peatuks. Te vaadake need järgi ja te saate vastuseid palju rohkem kui siia minu omasse praegu mahub. Aitäh. Märt Sults. Aitäh, hea eesistuja, hea ettekandja. Kas välja valimisel ka bikinivoor oli? Aitäh, ma isegi ei saanud aru küsimusest. Mina sain, aga see ei olnud õige küsimus. Jüri Jaanson, palun. Aitäh, rautatud ettekandja. Mainisite, et siirdute uutele jahimaadele. Kas vanadel jahimaadel sai tulukid otsas? Aitäh. Ja küsimus ei saanud, aga inimene ei suuda kahes suunas liikuda ja Aivar on valmis jätkama seda jahti minu asemel. Tänan. Rohkem küsimusi teile ei ole. Aitäh, see oli ere näide sellest, kuidas mõnevõrra rutiinsest tegevusest võib saada isikupärane. Palun, Marko Pomerants, juhtivkomissiooni poolseks ettekandeks. Aitüma. Eks seal Reformi erakonna fraktsioonis siis otsustatakse, kas oleks väike või suur ulukid, aga fakt on see, et toimuvad kahed manöövrid, nii nagu Jürgen Ligi kirjeldas, et tema asemele siis nimetatakse Aivar Sõed komissiooni riigieelarve kontrolli erikomissiooni liikmeks ja muudatusettepanek tekkis siis Tanel Talva asemele Inara Luigas. See tuli juba asja käigus, et algselt seda ei olnud, aga me oleme selle ettepaneku heaks kiitnud ja ettepanek on läbi viia lõpphääletus. Aitäh. Märt Sults tahab küsida. Aitäh, hea eesistuja, hea ettekandja. Kas härra Jürgen Ligi oma taandamisest ka midagi rääkis ja mingi põhjenduse tõi või kas... Ja Jürgen Ligist on saanud vahepeal Reformierakonna fraktsiooni esimees ja nagu kombeks korraga Eestil üks president ja üks fraktsiooni esimees ja üks erikomissioni liige, nii et sellised asju me teeme siin igapäevaselt, et tegelikult ei ole rutiinist väljas oleva asjaga üldse tegemist. Äri nagu igapäev. Rohkem küsimus ei ole. Aitäh ettekandjale. Avan läbirääkimised fraktsioonide esindajaile. Seda soovi ei ole. Eelnõule 530 OE on esitatud üks muudatusettepanek. Vaatame selle muudatusettepaneku läbi. Esimese ja ühtlasi ainsa muudatusettepaneku on esitanud Sotsiaaldemokraatliku erakonna fraktsioon. Juhtivkomissioni otsus on arvestada täielikult. Sellega on eelnõule 530 OE esitatud muudatusettepanekud läbi vaadatud ja hetke pärast panen hääletusele eelnõu 530 OE.
Kas Riigikogu on valmis hääletama? Tänan. Panen hääletusele Eesti Reformierakonna fraktsiooni esitatud Riigikogu otsuse riigieelarve kontrolli erikomisjoni moodustamine muutmine eelnõu 530 OE. Palun võtta seisukoht ja hääletada. Otsuse eelnõu toetas 58 rahvasaadikuid, erapooletu oli 1. Eesti Reformierakonna fraktsioon esitatud Riigikogu otsuse riigieelarve kontrolli erikomisjoni moodustamine muutmine eelnõu 530 OE on otsusena vastu võetud. Tänane viies päevakorrapunkt. Vabariigi valitsuse algatatud haldusmenetluse seaduse ja teiste seaduste muutmise seaduse eelnõu 497 SE teine lugemine. Palun ettekandjaks põhiseaduskomisjoni esimehe Marko Pomerantsi. Tere päevast! Nii nagu meie eesistuja ütles, tegemist on siis haldusmenetluse seaduse ja teiste seaduste muutmise seaduse eelnõu 497 teise lugemisega. Muudatusettepanekute tähtajaks muudatusettepanekud ei laekunud, kuid see ei tähenda, et me muudatusettepanekud ei teinud ja me formuleerisime need muudatusettepanekud komisjoni enda poolt ja esimene muudatusettepanek puudutab siis eelnõu paragrafi 1 ja punkti 2 ja meie ettepanek on see muudatus eelnõust välja jätta, nii et selle paragrafi siis osas jääb kehtima, paragraf 14 lõige 3 punkti 4 osas jääb kehtima siis see sama tekst, mis praegu ka seaduses on. Aga kuna me muudatusettepanekute esitamise aegu võtsime uuesti ühendust ka võimalike siis partneritega, siis reageeris Riigikohus lähtudes nende igapäevasest praktikast ja see puudutab siis sellist olukorda, kui menetlus osalisel puudub aadress, elektronposti aadressi kohta puuduvad andmed, et kuidas siis see kätte toimetamine teoks teha, teatavasti on siis sellistel juhtudel võimalik kasutada üleriigilise levikuga ajalehte või seaduses sätestatud juhtudel ka ametlikke väljaandeid, aga et veelgi selle täpsusega edasi minna, siis on ettepanek, et dokumenti siis loetakse kätte toimetatuks läbi ajalehe või siis nende ametlike teadeannete ka juhtumil, kui füüsiline isik ei kinnita elektrooniliselt edastatud dokumendi kätte saamist. Ta on küll oma e-posti aadressi annud, aga ei kinnita, et on selle dokumendi kätte saanud. Juriidiliste isikute puhul ei eeldatagi seda kinnitust. Nemad on teada annud, et nende OÜ-d ja aktsiaseltsid on selle maja selles korteris kõik registreeritud ja kui selle aadressile kiri läheb, siis loetakse see kätte saaduks. Füüsilise isiku puhul sellist eeldust ei ole. Ja täpsustuse mõttes siis muudatus number 2, see puudutab siis seaduse paragrafi 31 lõiget 1 ja punkt 2. Ettepanek on neid kahte muudatust toetada ja komisjon oma arutelu tulemusena jõudis arusaamisele, et täna see arutelu siin läbi viia suures saalis ja teine lugemine lõpetada konsensuslikult. Aitäh! Teil on ka küsimusi, Külliki Kübarsepp, palun. Asesimees ja ettekandja, palun tuletage meelde, et kunagi oli olemas limiteeritud tasuta allkirjade hulk ID-kaardi kasutajatele. Kas see endiselt kehtib ja kui see kehtib, kas see siis mõjutab ka antud eelnõu rakendamist? Aitäh. Ei olnud kuidagi arutelu all selle seaduse eelnõu raamis. Aitäh. Palun, Urve Tiidus.
Aitäh, lugupeetud ettekandja! Mul tekis küsimus sellest ajalehes avaldamisest, et kui inimest ei saa meiliga kätte või mõnel muul elektroonilisel moel, et kas selle ajalehtes avaldamise kohta on ka mingi täpsem regulatsioon, et millised lehed need on, mida peetakse nagu loetavaks ja kättesaadavaks erinevalt meilist paremini siis? Aitäh. Praktikat ei ole jälginud, aga ma julgen nimetada, et Postimees ja Päevaleht võiksid kvalifitseeruda vähemasti. Aitäh! Suur tänu ettekandjale, teile rohkem küsimusi ei ole. Avan läbirääkimised kõigile Riigikogu liikmetele. Kuna kõnesoove ei ole, siis eelnõule 497 on esitatud 2 muudatusettepanekut, nagu äsja kuulsime. Vaatame nad üheskoos üle. Esimese muudatusettepaneku on esitanud põhiseaduskomisjon, juhtivkomisjoni otsus arvestada täielikult. Teise muudatusettepaneku on samuti esitanud põhiseaduskomisjon ja juhtivkomisjoni otsus arvestada täielikult. Sellega on eelnõule 497 esitatud muudatusettepanekud läbi vaadatud ja juhtivkomisjoni ettepanek on eelnõu 497 teine lugemine lõpetada. Teine lugemine on lõpetatud. Tänane 6. päevakorrapunkt Eesti Vaba Erakonna fraktsiooni algatatud kohaliku omavalitsuse volikogu valimise seaduse, Riigikogu valimise seaduse ja teiste seaduste muutmise seaduse eelnõu 504 esimene lugemine. Palun ettekandjaks Riigikogu liikme Andres Herkeli. Aitäh, härra juhataja, austatud Riigikogu liikmed! Tegemist on kindlasti meile kõigile huvipakkuva eelnõuga, kõigile poliitikutele huvipakkuva eelnõuga, kuna see puudutab valimiskampaania reegleid. Ja kui see sisu hästi lühidalt kokku võtta, siis koosneb ta kolmest niisugusest väga olulisest elemendist. Neist üks on ühe segadust külvava ja mitte toimiva piirangu maha võtmine. See on siis välireklaami täielik keeld, nii nimetatud aktiivse agitatsiooni perioodil. Me tahame selle keelu tühistada, aga me pakume välja 2 piirangut, mis meie arvates võiksid toimida paremini ning on asjakohased. Esiteks siis valimiskampaania kulutuste lagi ja teiseks kihutustöö visuaalse vahendi, leiame, et see on parem termin kui välireklaam, pindala piirang. Need 3 eelnõus kajastuvat aspekti on omavahel seotud ja neid on korduvalt käsitletud tegelikult nii siin Riigikogus kui ka väljaspool Riigikogu peetud diskussioonides. Nende küsimustega on tegelenud erinevad õiguskantslerid Riigikohus ja nii edasi. Ja nüüd võib-olla ei ole nii oluline peatuda isegi sellele, mis olid need põhjused, miks Riigikogu 2005. aastal läks seda teed, et kehtestas täieliku välireklaami piirangu. Pigem kindlasti tuleb siin analüüsida seda, kui võrd see piirang on vastanud oma algsetele eesmärkidele ja siin eelnõu algatajad on vägagi kriitilised, aga samal ajal ei tahaks ma oma ettekandes ajaloolist aspekti jätta sugugi puudutamata. Leian, et see on väga oluline, sellepärast, et ka selle eelnõu puhul, millega viidi siis sisse välireklaami täielik keeld, eelnõu algses tekstis oli kirjas midagi sootuks teissugust ja muud. Ja osundan siin kohal ka sellele, et kogu see ajalooline ülevaade ja teema käsitlus sisaldub ka ühes magistritöös, nimelt Liisa Ojangu poolt 2016. aastal tehtud töö pealkirjaga ausa poliitilise konkurentsi tagamine poliitilise reklaami piiramise kaudu. Nii et kogu selle ajaloolise ülevaate puhul lisaks oma mälule olen ma kasutanud põhiseaduskomisjoni sekretariaadi hoolsat abi ning ka ülalviidatud tööd. Aga kõigepealt küsimus sellest, mis sugusel moel siis on see välireklaami keeld toiminud ning kuidas seda on käsitletud.
Esimene käsitlus algas tegelikult juba kohe pärast vastuvõtmist, nimelt 6. septembril 2005 esitas õiguskantsler Jõks Riigikogule ettekande, tegi ettepaneku analüüsida välireklaami piiramise küsimust uuesti ning seda regulatsiooni muuta. Tema nägi selles täiskeelus õige mitmete põhiõiguste riivet, rõhutades väljendusvabadusõigust, ettevõtlusvabadust, samuti erakonna põhiõigust, valimisvabadust ja nii edasi. See põhjalik ettekanne on olemas kõigile kättesaadav ja niiviisi õiguskantsler Jõks seda teemat siis käsitles ja ka järgmine õiguskantsler härra Teder 9. juunil 2008 tegi Riigikogule ettepaneku viia Euroopa Parlamendi valimisseadus, kohaliku omavalitsuse valimisseadus ja Riigikogu valimisseaduse põhiseadusega kooskõlla siis vastavate paragrahvide osas, mis käsitlevad välireklaami täielikku keeldu. Toona õiguskantsler ettepanek leidis Riigikogus toetust, esitati isegi vastav eelnõu, kuid mis selle eelnõuga juhtus, nagu sageli juhtub, ta langes välja menetlusest siis koosseisu lõppemise tõttu, ehk teda ei viidud kunagi lõpule. Õiguskantsler Teder pöördus selles osas ka Riigikohtu poole, kuid ei saavutanud seal päriselt edu. Riigikohus asus küll toona seisukohale, 2010. aastal tuli see, et see, et üks piirang on ebatõhus, ei tee teda veel põhiseadusega vastuolus olevaks. Küll aga on tõusnud esile mitmeid individuaalseid probleeme. Nimelt 2011. aastal jõudis Riigikohtusse ka Raivo Uukiviga, oli vist Rae vallavanem seotud vaidlus seoses individuaalsete reklaamide eest määratud trahviga. Ja nüüd üsna hiljuti Artur Talviku nii-öelda autokaasus 2015. aasta valimistest, mis sai halduskohtus ka see kaebus toetava seisukoha, et siin tõepoolest ebaproportsionaalselt on kandidaadi õigusi piiratud. Ehk siis selline üldine suure välireklaami keeld, isegi kui ta on leitud, et ei ole põhiseadusega täiel määral vastuolus siis individuaalseid õigusi teha nii-öelda iga kandidaadi väikest reklaami isiklikel pindadel väikese raha eest võib siiski täiesti üheselt ja selgelt piirata. Nüüd, missugused olid need õilsed põhimõtted, millest välireklaami keelu puhul väidetavalt lähtuti? No kõigepealt vähendada kampaania kulusid, vähendada raha osakaalu poliitilise võimu saavutamisel, tagada kandidaatidele suurem võrdsus, tagada sisulise poliitilise argumentatsiooni suurendamine valimiskampaania käigus ja nii edasi ja nii edasi. Need eesmärgid, peab ütlema, ei ole realiseerunud. On siin küll ja küll osundusi sellele, et tegelikult plakatite üles riputamise aeg lihtsalt on tulnud ette poole, kampaania on pikenenud, kampaania kulud järgjärgult on kasvanud ning valimiskampaaniad on nihkunud ka teistesse meediakanalitesse, nii et enamik nendest eesmärkidest ei ole realiseerunud. Sellele muuseas on tähelepanu juhtinud ka Vabariigi president Kersti Kaljulaid, kes edastab, et kampaania on veninud pikemaks ning ka järjest kallimaks ja plakati demoniseerimine olukorras, kus kogu muu reklaam on lubatud, on lihtsalt tobe. See keeld on oma aja ära elanud ning ei arvesta valija tegelikku mõtlemisvõimet. Ja õieti nendest eesmärkidest, mida piirangu kehtestamisel rõhutati, on realiseerunud ilmselt ainult üks. Ja see on siis avaliku ruumi vabastamine majasuurustes plakatites. Siin aga tekib küsimus, kas see on üksi piisav. Nüüd aga nagu ma juba osutasin 2005. aasta otsuse puhul tuleb rõhutada seda, et sellele tegelikult eelnes üks eelnõu,
mis võeti parema kompromissi ootuses tagasi ning veelgi enam, ka see sama eelnõu, millega piirang kehtestati, oli algselt hoopis teissuguse kujuga. Seal ei sisaldunud mitte välireklaami täielik keeld, vaid piirangud. Sellised piirangud, mis on tegelikult väga sarnased, minu poolt praegu esitatavas eelnõus välja pakutuga. Kõige esimene eelnõu, seda mäletan ma väga hästi, oli Isamaaliidu fraktsiooni poolt esitatud jaanuaris 2004 üsna pika pealkirjaga valimisseaduste ja rahvahääletuse seaduse muutmise seadus poliitilise reklaami ja kampaaniakulude piiramiseks. Jüri Adams aitas mul seda välja töötada ja seal oli terve rida aspekte, muuhulgas siiani puuduva poliitilise reklaami mõiste defineerimise katse, visuaalse reklaami mahu piiramine ühe ruutmeetriga 4 miljoni krooni peale seatud reklaami raha piirang valimisagitatsiooni ajal ja nii edasi poliitika reklaamikomisjoni moodustamine. Siis siit edasi, nagu ma osundasin, see eelnõu võeti tagasi parema kompromissi lootuses, sest märtsis 2005 algatasid Riigikogu liikmed Jarno Laur, Koit Prants, Ela Thompson ja ka praegu Riigikogu liikmed olevad Jaanus Marrandi ja Mart Nutt järgmise eelnõu, milles olid sellised põhimõtted nagu jällegi plakat või visuaalse infokandja peaks piirduma ühe ruutmeetriga. Üritati defineerida ka poliitilise välireklaami mõiste seekord ning 60 päeva enne valimisi peaksid kohalike omavalitsuste volikogud määratlema siis need avalikud pinnad, kus ilma igasuguse tasuta erinevad poliitilised jõud, kes valimistel osalevad, võrdsetel võimalustel saaksid oma visuaalse reklaami tegemiseks võimaluse. Niiviisi. Sellega see ajalugu tegelikult ei piirdu. Siit edasi tuleb üks Rahvaliidu eelnõu 2007. aastast. Jällegi reklaamikohtade määratlemine ja kampaaniakulude piirang, seda korda oli juttu 10 miljonist kroonist ja taas käib läbi see ühe ruutmeetrine visuaalse reklaami suurus. Veel kord rohelised sotsiaaldemokraadid ja Rahvaliit esitavad 2009. aastal eelnõu, kus on ka erinevad kulude kirjed, millest siis valimiskampaania kulude piirang, mida selle kulude piirangu alla tuleb lugeda, seda korda seati see summa madalamale 5 miljoni krooni peale. Ühesõnaga neid aspekte on algatatud korduvalt ja viimane neist on sotsiaaldemokraatide poolt veel 2014. aastal erakonna seaduse täiendamine, mis püüdis iga-aastaseid reklaamikulusid piirata 500 000 euroga. Mitte ühelgi juhul ei ole välja tuldud sellega kaasnevalt siis välja arvatud see üks eelnõu, mis oli vastuseks Indrek Tederi pöördumisele välireklaami keelt tühistada, aga üldiselt nende algatuste puhul ei ole olnud seda kompleksi, et pöörduda 2005. aasta algse idee juurde, võtta ebaproportsionaalne välireklaami piirang maha, kuid kehtestada teised leebemad piirangud. Sellega minu ülevaade siin jõuab enam-vähem lõpule, et Vabaerakonna fraktsioon leidis nüüd viimast kohalike omavalitsuste valimiskampaaniat ja taas seda välireklaami lainet analüüsides, et kõige õigem on välja tulla eelnõuga, mis ühelt poolt tühistab välireklaami piirangu, aga teiselt poolt seab piirangud kampaania kuludele ning visuaalse nii-öelda plakati suurusele. Neid aspekte, mida on siis, nagu ma osundasin, korduvalt ja korduvalt koos käsitletud, on otstarbekas koos käsitleda ja kui kusagil peaksid ringlema ideed, millest ma kuluaarides olen kuuldud,
et eelnõust võiks toetada ainult välireklaami piirangut, siis see kindlasti on ühekülgne. Kõige otstarbekam on pöörduda tagasi selle idee juurde, mis minu poolt siin teadmata põhjustel päris täpselt ei mäleta, 2005. aastal prügikasti visati ja kehtestati siis täielik välireklaami keeld, mille ebaotstarbekuses ilmselt nüüdseks Eesti ühiskond on veendunud ja mis muuhulgas kindlasti kahjustab ka niisuguste vähema rahaga kampaaniasse minevate kandidaatide huve, sellepärast, et nende jaoks võib-olla see ainus A4 või niisugune lendlehe tüüpi asi, mille nad kuhugi stendile tahavad avalikult välja panna, ongi see ainus kättesaadav vahend, millega inimesi teavitada sellest, et mina ka kandideerin. Ja peale selle muidugi on kogu see keeld tekitanud väga suurt segadust politsei piirivalve ameti jaoks, kes peab plakateid, nende tükke, nende jäänuseid ja nende ülespanijaid tänavatel ja avalikes kohtades jälitama samal ajal, kui no, oleks pehmelt öeldes midagi palju targematki teha. Suurete! Avan küsimuste vooru. Tuletan meelde, et mõlemal ettekandele on teil võimalus esitada kuni kaks küsimust. Valeri Korb. Aitäh, hea kolleeg, mõned mõtted teie eelnõust ma toetaksin, aga ma ise mõtlen sellest, et valimistel eelhääletamine toimub ju 10 päeva või 2 nädalat enne ja see sisuliselt tähendab, et valimised toimuvad juba. Te pakute igasugune visuaalne ja audioaalne valimiskihutustöö valimispäeval on keelatud. Mina mõtlen, et milleks seda mõtet teha, et või see tööd, mida teha ühe öö jooksul, et valimised lähevad läbi, siis pärast rahulikult võtame need paperid ja kõik, mis on kleebitud seina peale või kuugi veel mujale pandud, ütleme, reklaami asjad maha võtta ja ei tähendab, et ei ole vajalikki seda tööd teha nii kiiruga. Aitäh, mis te mõtlete? Aitäh, see probleemi asetus kindlasti ei ole uus ja kindlasti need asjad tuleb maha võtta ja reeglina võetakse pärast valimisi maha. Mul tuleb meelde küll ja küll neid diskussioone, kus tegelikult sellel viimasel valimispäeval, nii-öelda päris valimispäeval, on ju agitatsiooni keeld nii või teisiti. Ka sõltumata sellest, kas välireklaam on keelatud või mitte. Ja seda on minu mäletamist mööda küll põhiseaduskomisjonis korduvalt ja korduvalt arutatud, et kas see keeld on üldse otstarbekas, et tõepoolest paljud inimesed eelhääletavad, paljud nii-öelda e-hääletavad ja sellel ajal on ju erakonnad oma telkidega tänavatel ja kampaaniad teevad, et milleks siis see keeld veel sellel viimasel pühapäeval kehtima peab. Ma pean ütlema, et need arutelud on siiamaani jõudnud sellesse punkti lõpuks välja, et see on üks traditsioon, mida lõhkuda ei ole otstarbekas. Inimesed siiski on harjunud sellega, et viimasel valimispäeval valimiskampaaniat enam ei tehta. No, mingil moel säästab seda kandidaate sellest tegevusest. Ilmselt, et sa ei pea viimasel päeval niimoodi meeleheitlikult enam ringi jooksma. Ühesõnaga, niisugune on olnud siiamaani käsitlus, et see viimane päev siiski jätta täielikult kampaania vabaks, aga ma samal ajal olen nõus, et need piirid on hägustunud, kui üldine seisukoht põhiseaduskomisjonis peaks minema sinna poole, et on aeg ka see keeld maha võtta, siis see ei ole kindlasti takistus kõigi muude positiivsete aspektide realiseerimiseks, mis meie poolt pakutud eelnõus sisalduvad. Aitäh. Helmut Hallemaa. Tähi esistuja ja ettekandja, et kahjuks ei olnud see põhiseaduskomisjonis seda eelnõu tutvustamas ja see tõttu ei saanud mitmele küsimusele vastuseid. Kõigepealt mu küsimus on sõnastuses või terminites, et kordagi ei maininud sa nüüd vastates, lõpuks mainisid kihutustöö, et sa käsitsid kogu aeg välireklaami ja muid termineid, et miks see termin sisse tuuakse, miks seda kuskil lahti räägita, mis see siis on. Aga teine põhimõtteline küsimus on ruutmeetrist. Ja
see ajalooline tagasivaade oli päris hea selles mõttes, et ilmselt selle ruutmeetri tulek oli seal ka hästi välja tulev. Komisjonis ütles nüüdseks meie kolleeg olev Ivari Padar, et on ka tema võibolla selles süüdi ja ehk ta siis põgenes Euroopasse, aga mu küsimus on, miks võeti see üks ruutmeeter, mis ei ole tegelikult reaalse eluga enam absoluutselt seonduv. Isegi bussijoote paviljonides on see pind 1,5–2 ruutmeetrit ja no kui me paneme kas või T-serva, siis üks ruutmeeter ei ole mingi näitaja ja tegelikult on võimalik seda ruutmeetrit teha 10 × 1, 100 × 1, et noh, millest selline ruutmeetri lähenemine? Aitäh! Aitäh! Härra Hallema, ma arvan, et see ruutmeetri lähenemine tuligi sellest, et selle esimese eelnõu puhul, kui see 2004. aastal siin jaanuarikuus algatati, me lähtusime ikkagi sellest arusaamast, et niisugune suure ostetud välireklaami aeg ka ilma kehtestatud keeluta hakkab läbi saama ja on igati poliitilisele kultuurile kasulik, kui see asendub sellega, et pannakse välja avalikel pindadel kõigile kättesaadavalt plakatid, teated, kas või programmilised dokumendid, ja selleks mitte kellelgi suuremat pinda kui üks ruutmeeter ilmselt vaja ei lähe, selleks, et neid väike plakateid võrdsetel alustel üles panna, nii et kandidaadi kanda jääb võib-olla ainult trükikulu ja mitte midagi muud. Kui on mingi kaalutletud ettepanek seda suurust muuta, suurendada, võib-olla isegi vähendada, siis sellest kindlasti saab kõneleda. Päris tähelepanuväärne on siiski see, et kõigi erinevate eelnõude puhul, millele ma siin eespool osutasin, alates esimesest Isamaaliidu eelnõust, ka teistes järgnevates, ka Rahvaliidu poolt esitatud eelnõus ja nii edasi, on jäädud selle ühe ruutmeetri suuruse juurde. Võib-olla see on lihtsalt ilus ümmargune suurus lisaks kõigele muudle. Mis puudutab nüüd selle valimiskampaania kihutustöö terminit, mida me kasutame? Ei vasta tõele, ühe korra ettekandes ma seda siiski mainisin, aga eks see vana harjumus on sees ja sees on ka eelnevate eelnõude ja kehtiva seaduse terminoloogia. Aga meie arvates see kihutustöö on üks ilus eestikeelne sõna ja tõepoolest me kasutame siis esimeses paragrahvis, kus me kihutustöö piirangutest räägime sellist mõistet nagu valimiskampaanias kasutatava kihutustöö visuaalne vahend, sulgudes plakat, elektrooniline ekraan ja muu taoline. Ma arvan, et see on üsna üheselt mõistetav, mida sellega tahetakse öelda. Aitäh! Tiit Terik. Aitäh, härra eesistuja! Hea kolleeg, ma jätkan mõnevõrra Hallema küsimust ja tulen ka selle ühe ruutmeetri juurde. Täna tegelikult on välja kujunenud sellised mõistlikud formaadid, mainitud bussijootepaviljonid 6×3 ja tundub, et need lähtuvad nagu sellisest kainest talupojatarkusest. Need, kes üle elu suuruses plakateid panevad, eks nendele annab hinnangu valija, aga kuidas te suhtute sellisesse ideesse, mille on osad reklaamiettevõtted juba välja toonud, et kui on tõesti nüüd seadusandja andmas selle ühe ruutmeetrise piirangu, siis nemad on võimelised väikeste liistudega oma suure pinna jagama 16 kenaks ühe ruutmeetriseks pinnaks, kuhu siis kõrvuti on võimalik paigutada plakateid nii, et sellest moodustub ikkagi see üks ja ilus 6×3. Aitäh! Aitäh! No kõigepealt ma arvan, et see on ülimalt vaieldav, et tegemist on sellisel juhul 16 erineva visuaalse kihutuste vahendiga, vaid see vahend jääb ikkagi minu arvates üheks. Kui vaja on, siis võib seda eelnõu tekstis ka täpsustada, aga ma ei saa jätta tegemata märkust, et küll te olete fikseerunud nende bussijoote paviljonide ja nende makstud pindade külge, et käige ringi kas või Lääne-Euroopa riikides, mis seal valimiskampaania ajal toimub. Ei ole niisugust asja, et makstakse raha eest, mida me riigi eelarvest võtame,
ka homme riigieelarve teisel lugemisel on see summa sees ja siis hakkame ostma reklaamipindu, et seda kaudu ennast valijale maha müüa. Et see ei ole õige. Mul tuleb meelde, et Tõnu Kaljustel oli siin millalgi Facebookis üks päris tähelepanuväärne postitus, kus ta võrdles sellist visuaalset reklaami, kas see oli Jordaanias ja Soomes. Ja see on nagu öö ja päev, me kultuuriliselt kuulume pigem Soomega ühte kultuuripiirkonda, et selles mõttes ma arvan, see mõte ja tõepoolest selle võib-olla siia eelnõusse veel täiendavalt ka sisse kirjutada, et omavalitsused annaksid neid pindu ja need oleksid mõistlikult väikesed, et see on minu mõelest see, kuhu Eesti tulevik peaks suunduma juhul, kui me püsime niisuguse demokraatliku areneva demokraatia ja kõigiti täisväärtusliku kultuurrahva rööbastel. Aitäh! Palun, Krista Aru! Aitäh, härra juhataja! Austatud ettekandja! Seaduseelnõus on ka valimiskulutuste piirangu sätte sisse toodud. Kas selleks ettevalmistuseks, selle sätte sissetoomiseks olete ka vaadanud, analüüsinud, hinnanud tehtud valimiskulutuste ja saavutatud valimistulemuse vahelist seost? Milline see võiks olla ja on teil sellest ülevaade? Aitäh! Aitäh! Väga täpselt ülevaadet mul siin käepärast muidugi ei ole, aga on ilmselge see, et see seos on Eestis ehmatavalt suur olnud. Seos valimiskampaaniaks kulutatud raha ja valimistulemuse vahel on täiesti ja selgelt olemas. Mul tuleb meelde ka üks uurimistöö, mida tegi politoloogist Allar Sikk, on tema nimi, mis siis tõestas, aga see oli rohkem kui 10 aastat tagasi, aga just sel ajal, kui hakati otsima siis lahendust, ilmselt leiti väga vale lahendus, et see korrelatsioon valimisteks kulutatud raha ja valimistulemuse vahel on Eestis väga suur. Mida siis veel tehti samal ajal, eks kui välireklaami piirang kehtestati, samal ajal tõsteti mitmekordselt erakondade rahastamist riigieelarvest ja ilmselge, et noh, see ainult aitas selle tendentsi süvenemisele kaasa. Natukene siin oma saba kergitades võib öelda seda, et Vabaerakonna valimiskampaania 2015 võib-olla on üks silmapaistvame näiteid, mis on töötanud selle tendentsi vastu, aga see ei anna mingit garantiid, et juhul kui me mitte midagi ette ei võta, see tendents jätkub, et kampaania kulude ja valimistulemuste vahel on väga tihe seos. Aitäh! Külliki Kübarsepp, palun! Aitäh, hea aseesimees ja ettekandja! Sa oma ettekandes tõid välja arvukaid näited erinevatest algatustest, mida on soovitud ette võtta, et võimule pürgimise kulusid ja võimalusi nii-öelda optimeerida. Et kas on nendest miski ka vastu võetud ja realiseeritud peale selle, et see kuine välireklaami kampaania piir seati? Aitäh! Aitäh! Väga vähe on vastu võetud, nagu ma olen juba korduvalt osutanud, see kihutustöö visuaalse vahendi suurus ja kampaaniakulude lagi, et sellest on palju räägitud ja seda on korduvalt ja korduvalt esitatud, kuid tagajärjetult siiski üks asi mul tuleb meelde. Ja see on see, et juba selles eelnõus, mida toonane Isamaaliidu fraktsioon 2004. aasta jaanuaris esitas, oli sees selline mõiste, ma võib-olla ei leia seda päris täpselt, poliitikareklaamikomisjoniks nimetasime me seda. Ja ka Rahvaliidu poolt siis mõni aasta hiljem esitatud eelnõus, mu mõelest oli see sees, igal juhul idee milleski taolisest, mis on realiseerunud erakondade rahastamise järelvalve komisjonina, käis nendes esimestes eelnõudes läbi ja millalgi hiljem siis see on tõesti võetud vastu. Ja minu mõelest see komisjon on toiminud kohati päris hästi ja tõhusalt, isegi üllatavalt hästi. Aitäh! Helmut Hallemaa, teine küsimus.
Eesistuja ja ettekandja, et see kihutustöö on tegelikult sul teil siin terminina kolmes eri variandis, et paragraaf 6 primis on ta valimiskampaania kihutustöö, siis tuleb lõikes 1 on visuaalne ja audiaalne valimiskihutustöö, lõikes 2 on ta valimiskampaania kasutatav kihutuste visuaalne vahend, et tegelikult on see terminite segadus, mille ma tahtsin juhtida tähelepanu hästi suur siin. Aga mu küsimus tuleb nüüd rahastamisest, millega hea kolleeg seda aru juhtis juba tähelepanu, aga minu küsimus natuke teissugune, et siin on kokku võetud 3 täiesti oma olemuselt erinevat valimist, ehk kohaliku omavalitsuse volikogude valimised, riigikogu valimised ja Euroopa parlamendi valimised, kus on juba ringkonnad erinevad, on kandidaatide arv tohutult erinev. Et te olete võtnud siin ühe lauaga löönud 500 000, et miks just selline asi ja ühte potti on pandud ka erakonnad ja valimisliidud. Noh, näiteks kohalikel valimistel juba erakonnad on üle-eestilised, kellel on üle-eestilised kulud, valimisliitudel on ainult konkreetsetes omavalitsuste kulud, et miks nad on ühesugused ja kas neid ikka saab võtta ühesuguse kuluna? Aitäh! Aitäh, kohe vastan sellele küsimusele, aga ma siiski ei leia, et siin ka see terminoloogiline segadus on, et kui me nimetame seda, mida me oleme teiste sõnadega siia nii nimetanud kihutustööks, siis on ilmselge, et see on audiaalne, visuaalne ja nii edasi, et need täpsustused, ma arvan, mis siin ja seal ühes ja teises kohas kasutatakse, peaksid olema üheselt mõistetavad. Nüüd see 500 000 eurot. Ma lugesin eespool ette ka ajaloo huvides, milliseid suurusjärke on varemalt kasutatud, et kui on pandud piirang, siis kas kampaania kuludele või osutan siin ka erinevusi ja see on kindlasti midagi, mida tuleks ühes koos arutada, milline tee on kõige otstarbekam. Näiteks sotsiaaldemokraatide poolt eelmises koosseisus esitatud eelnõus ei olnud juttu mitte kampaania kuludes selle aktiivse agitatsiooni perioodil, vaid oli juttu reklaami kuludest, millele seada piir kalendri aasta lõikes. No, need on täiesti erinevalt kokku loetavad asjad, eesmärk on üks ja sama. Ja ma ei ole siin valmis ütlema, et kumb on tegelikult mõistlikum ja efektiivsem. Kasutasid seda sama suurust 500 000 eurot, mida meie siin pakume, siis kolmekuulisele perioodile, mis võtaks kokku kogu kampaania kulud, mitte ainult reklaami. Eks ta niisugune mõnevõrra hinnanguline kindlasti on ja seda võib öelda kõikide nende suuruste kohta, mida on välja pakutud. Nüüd, mis aga puudutab seda, et ühe ja sama suurusega mõõdetakse valimisliite ja erakondi, no ei ole siia maani küll kahtlus selles, et mõnel valimisliidul see 500 000 nagu liiga kõrge oleks. Et kui siis ma võin selle küsimuse taga hoomata võib-olla seda mõttekäiku, et äkki valimisliitudel ja kohalikel valimistel peaks see piirnorm olema madalam. No, ka seda põhimõtteliselt võib arutada, aga ma ei näe siin nii suurt probleemi. Nüüd, mis puudutab seda, et eelnõu tõepoolest käsitleb kohalike valimisi, riigikogu valimisi ja Euroopa parlamendi valimisi koos, see on õige ja seda on ka varemalt niisuguste probleemide lahendamisel üldiselt tehtud. Ma arvan, et me ajame kogu selle asja liiga keeruliseks, kui me hakkame valimisliitudele ja erakondadele ja erinevatele valimistele ja võib-olla veel rahvahääletusele siin seadma erinevaid kriteeriume. Aitäh! Jaak Madisson, palun! Aitäh, austatud Riigikogu esimees, hea ettekandja! See eelnõu on isenes sümpaatne olnud ühes punktis, mis puudutab seda välireklaami keelu lõpetamist, millega on olnud probleem valimistesse. Ja ka viimaste valimiste ajal oli väga suur probleem politseil, kes pidi siis hindama subjektiivselt, et kas see rikub seda keeldu või mitte. Häda muidugi selles, et selle hea eesmärgi sisse on põimitud nüüd väga mitmeid erinevaid teisi punkte, kus ma kardan, et siin enamuse heakskiitu siit saalis küll ei leia. Ja seega mu küsingi, et kas te ei näe siin nagu väikest vastuolu, et ühes küljest me tahame lõpetada mõtetud piiramist, milleks on välireklaami keeld ja kui ajal, kui see reklaam läheb mujale, näiteks TV-se ja samal ajal panna uus piirang peale, milleks näiteks ühe ruutmeetri piir välireklaamiks.
Näiteks bussipeatustes on see stendid, kus saab plakatil, on 1,8 ruutmeetrit, kus ka Vabaerakond ise tegi kampaaniat paar kuud tagasi. Et kus see üks ruutmeeter tuleb ja mis moodi te põhjendate seda ja kuidas vältida šlikerdamist, et me paneme mitu plakatit kõrvuti siis näiteks? Aitäh! Aitäh, austatud Jaak Madisson, et sellele küsimusele vastamiseks ma pean pöörduma tagasi ilmselt nende eesmärkide juures, millega välireklaami piirang kehtestati ja toona oli juttu siis raha osakaalu vähendamisest poliitilise võimu saavutamisel, kampaania kulude vähendamisest, kandidaatide võrdsuse tagamisest. Lihtsalt see lahendus ei ole neid eesmärke täitnud, mis aga ei tähenda seda, et on olemas teised võimalikud piirangud ja lahendused, mis neid eesmärke täidaksid. Ja meie oleme seisukohal, et kampaaniakulude lagi ning siis visuaalse kihutuste vahendi suurus võiksid need vahendid olla. Nagu ma oma võrdlemisi pikas ajaloolises ülevaates ja ettekandes ka osundasin, on neid mõtteid esitatud erinevate eelnõude kujul varemgi. Muuhulgas on teinud seda Rahvaliit, ehk teie erakonna eelkäijamistõttu, me siin väga loodaksime ikkagi EKRE toetusele ka selles aspektis, mis puudutab ühe ruutmeetri suuruseid plakateid ja ehk ka lae kehtestamist, et nagu ma eespool osutasin, me tahame mitte toimiva piirangu ja väga jäiga piirangu asendada leebematega ja leiame, et see on igati mõistlik seda enam, et mis siin saalis esindatud poliitilistest jõududest välja arvatud ainult Keskerakond ja Reformierakond. Kõigi teiste erakondade vähemalt eelkäijad on niisuguseid lahendusi varemalt ka ise välja pakkunud. Aitäh! Henn Põlluaas, palun! Aitäh! Ilmselgelt ei kujuta ette ega saa aru sellest, kas selline visuaalne vahend on ka nähtav, ruutmeetrine plakat ei ole lihtsalt nähtav. Aga ma tahaks küsida hoopis sellest 500 000, mis peaks teie ettepanekul olema valimiskampaania piir. Teil on öeldud siin, et selleks on erakond või üksik kandidaat, kes ei tohi rohkem kulutada. Miks te ei ole seda piirangut pidanud vajalikuks kehtestada valimisliitudele? Millest selline vahend tegemine on sisse tulnud? Aitäh! Aitäh, härra Põlluaas! Kui ühe ruutmeetrine plakat ei ole nähtav, siis ei ole ka teie minu jaoks praegu nähtav. Aga te olete. Nii, aga sellele küsimuse teisele poolele, mis puudutab valimisliitude ja erakondade võimaliku eristamist selle lahenduse puhul, ma eespool vastasin, et see stenogramm tuleb, kui te ei olnud saalis. Saate seda näha. Aitäh. Barbi Pilvre, palun. Aitäh. Iseenesest väga tervitan seda, et reklaamipiirangud lõdvenevad, sest nende järgimine ja kontrollimine on tõesti väga ressursimahukas, see ressurss võiks kuluda mujale, aga ma tahtsin küsida täpsustavalt, et see viitasite siin uuringule, mis selgitas, et reklaamikulude ja tulemuse vahel on seos, et kas need seosed on ka põhjuslikud, et võibolla on niimoodi, et lihtsalt üks rikas erakond ongi olnud võimul ja kõike hästi teinud, et ta valitakse tagasi, valimistulemus on hea selle tõttu, et ta töö on hea, mitte et reklaami peal on väga palju raha läinud, et kas on näidatud põhjuslikke seoseid nende suuringutes? Aitäh, austatud küsija. Ma pean ütlema, et ilmselt tuleb süveneda selles Allar Siku artiklisse. Söandan küll arvata, et need seosed on põhjuslikud. Aga need ei ole absoluutsed, nagu talle ei tulnud välja ka see, et see korrelatsioon oleks 100%-line, minu mõelest see oli 90%-line. Nii et võib-olla selle 10% piires tõepoolest selline see muud aspektid mängivad kaasa, aga see korrelatsioon ilmselgelt on väga-väga suur ja kindlasti, nagu ma eespool ka osutasin, ega see, kui ka
Riigikogus esindatud erakonnad saavad vastavalt mandaatide arvule rahalist toetust. See ju ilmselgelt sementeerib seda. Et, noh, ma soovitaksin välja võtta ja võib-olla mõni politoloog teeb kunagi uurimuse ka selle kohta, et milline poliitiline jõud siin saalis kõige intensiivsemalt esitab eelnõusid, muudatusettepanekuid, üldse niisugust saali ja komisjoni tööd teeb ja kas sellel siis on seos päriselt valimistulemustega. Aitäh. Tiit Terik, palun. Aitäh, härra esimees. Hea kolleeg, te olete selle eelnõuga soovimas vähendada poliitilisele reklaamile kuluvaid summasid. Vaadates teie eelnõu juures toodud tabelit, siis televisioonile on kulutatud 2015. aastal üle 1,3 miljoni, välireklaamile pisut üle 0,5 miljoni. Et kas te ei leia, et kui piirama hakata, võiks alustada nii-öelda kõige kulukamatest artiklitest, ehk võib-olla mõttena välja pakkuda selle, et telereklaam võiks olla ka piiratud näiteks 5 või 10 sekundiga. Aitäh. Aitäh. Ma arvan, et iseenesest siin küsimuses on täiesti iva sees ja see võiks olla see, et kõigile valimistel osalejatele või vähemalt nendele, kes näiteks Riigikogu valimistel on välja pannud täisnimekirja, annab kas avalik-õiguslik televisioon mingisuguse võrdse hulga oma ideede ka reklaami kaudu vahendamiseks ruumi või antakse siis fikseeritult võrdsetel võimalustel ka kommertskanalites, mida ju päriselt ei ole. Aga ma pean tegema tõepoolest ühe õienduse selle tabeli kohta, mis seletuskirjas sisaldub. Tabeli pealkiri on erakondade reklaamikulud aastal 2015. Tõepoolest valimiste aasta, tõepoolest need 2 kuud, mis valimispäevale eelnesid, nagu kõigiti loogiline, et see annaks mõistliku proportsiooni selle kohta, kui palju kulutati siis televisioonile, raadiole, internetile, välireklaamile, ajakirjandusele ja trükistele. Kui me nüüd aga mõtleme natukene selle situatsiooni peale, milles me olime, siis me ju kõik teame, et enne aasta vahetus tehti see välireklaam ära. Ehk siis välireklaami osakaal tegelikult peaks olema tunduvalt suurem. Aktiivse kampaania perioodil kehtis välireklaami keeld, järelikult seda õieti ei olnud või oli seda jaanuari päris alguses. Nii et kui me võtaksime kõrvale 2014. aasta tabeli, siis ilmselt need võrdlusarvud oleksid oluliselt teissugused. Aitäh. Jüri Adams, palun. Aitäh. Mul on see termin välireklaam mitmeti ebasümpaatne juba sellepärast, et esiteks ta haakub mulle ühes raamatus, oli värvikas tegelane välipreester Kats. Et see tuleb pidevalt meelde. Ja teine küsimus on, et mis on need vastandid, et kas välireklaamile vastandub sisereklaam või vastandub siis väli mitte reklaam või et on terve rida niisuguse küsimusi. Aga meil on üks vaidlus on see, et mis need asjad siis tegelikult erakondadele ja maksumaksele kaugemalt maksma lähevad. Kas Riigikogu võiks näiteks teha mingi komissiooni, mille tulemusena me võiksime näiteks teada saada, kui äsja oli siin kampaanias väga suuri plakateid näiteks, et meie teeme teised lubavad või oma meeskonda kiitev, et me saaksime näiteks teada, mis üks selline läks erakonnale maksma näiteks nädalase üleval hoidmisega. Aitäh! Ma ei tea, kuidas see peaks välja nägema, et tõenäoliselt see võiks olla siin üleskutse, et järjest siin reas nii edasi kõik oma vastavad numbrid avalikustavad ja siis vaatame need koos üle, et kindlasti on huvitav teada. Aga kui seda ei tehta, ja tõepoolest kollegiaalselt, noh, miks mitte sellist informatsiooni jagada, aga kui seda ei tehta, siis ma arvan, et erakondade rahastamise järelevalve komisjon teeb kampaania kuludest ülevaateid ja fikseerib tavaliselt ka noh, niisugused, kui on mingid kurioosumid või mingisugused piiripealsed juhtumid, kui no, mitte piiripealsed, vaid ülepiiri juhtumid, kui tegemist on ilmselgelt valimisreklaamiga, aga seda on makstud hoopis nagu kohalik omavalitsus, mis siin Keskerakonna puhul varemalt on juhtunud, siis
need asjad, kui jõuavad meie ette, siis kõige selgem andmebaas, ma arvan, on erakondade rahastamise järelevalve komisjonil, mis ma eeldan praegu valimiste järgselt oma kokkuvõtteid teeb, aga kindlasti selleks, et paremaid lahendusi välja töötada, on tervitatav see, kui erakonnad ise ka näitavad seda, missuguse hinnaga nad ühe või teise välireklaami visuaalse kihutustöö vahendi said, ossid, saavutasid ja kui selles võrdluses selgub, et need hinnad on olnud ühe jaoks erinevad ja teise, ühe jaoks kõrgemad, teise jaoks madalamad, siis tuleb siit püstitada juba edasi küsimusi, et kas tegemist pole keelatud annetusega või soodustuse tegemisega hinna vahede näol. Aitäh! Jaak Madisson, palun! Ja aitäh, hea ettekandja. No mis puhutab need eelkäijate, enamuserakonda eelkäijate arvamusi ettepanekud kunagistel aegades, minu mõelest see sama praegune välireklaami keel tõestabki seda, et isegi üle 10 aasta tagasi mõeldi väga vildakalt. Seega see devalveerib ka igat moodi muud ettepanekud, mis tollel tehti, olgu selleks ühe ruutmeetri plakati pind või muud jaburused. Et noh, see ei ole argument, et nüüd öelda, et kunagi tehti ka need ettepanekud. Me lihtsalt tekitame uue probleemi vana asemele. Et mul on küsimus, kes peaks hakkama pärast kontrollima, et kui ma panen kõrvuti 5 plakatit, mis kõik on 1 ruutmeeter ja seal vahel on 5 sentimeetrit vahet, kas ta läheb ühe plakati alla või ta ei lähe ühe plakati alla? Kes hakkab seda kontrollima lõpuks? Kas ka politseinik, kes praegu kontrollib seda välireklaami keelu rikkumist? Ja teine asi, mis me teeme erakonnaga näiteks, kes kulutab kampaanias 2 miljonit eurot ja rikub 4-kordselt ette antud piirmäära ja panebki juba kuludesse selle 50 000 eurot, mis tuleb see trahv teie seaduseelnõu järgi? Aitäh! Aitäh, Jaak Madisson, kui ma õigesti mäletan, siis siin kusagil on selline punkt, et see, mis üle kulutatakse sellest laest, see jääb edaspidi riigieelarvelisest toetusest, lihtsalt arvatakse maha. Et see asi on siin lahendatud, aga kes neid asju lahendab, siis eks see sama erakondade rahastamise järelevalve komisjon on selle jaoks ellu kutsutud. Ja mina olen küll seisukohal, et viga tehti muudatusettepanekutega 2005. aastal, ei olnud see algne eelnõu nii vildakas midagi. Kui teil on nüüd teissugune veendumus, ja, no, siis see lihtsalt on. Ei hakka sellega siin pikemalt väitlema, et eks Ekrel üldse paistab olevat see veendumus, et kõik, mis on olnud enne meid, on rumal ja valesti, sõltumata sellest, missugune see otsus täpselt oli. Aitäh. Arto Aas, palun. Aitäh. Viimastel valimistel oli meil Tallinnas mõnevõrra vähem plakateid kui mõnikord varem ja ometi saime negatiivsed tagasidet. Saime eelkõige seepärast, õigupoolest ainult sellepärast, et paljudele inimest tundus, et me ei teegi kampaaniat. Ja vaadati, et on Keskerakonna plakateid 5 korda rohkem ja kritiseeriti meid, et miks meie nägusid ja lubadusi pole linnapildis näha. Et inimesed ei tea, kes konkreetses linnaosas üldse kandideerivad. Nii et ka sellel see argument käis läbi. Ja me kindlasti ei poolda piiranguid, ei poolda uusi huvitavaid piiranguid. Mina olen teistes riikides näinud neid ruutmeetrid plakateid linnapildis ja see linnapilt on päris kole tegelikult, kui kõik postid ja torud ja plangud on ruutmeetrid plakateid täis. Ja tegelikult ka see mahupiirang selles mõttes ei toime, et kampaaniad lähed pikemaks, nagu sel korral tehti kohalike valimiste kampaaniat juba kevadel. Et kas teie selliseid riske tõesti nüüd ei hooma, et teie soov on sümpaatne, aga tulemus risti vastupidine? Aitäh! Aitäh, austatud Arto Aas! Ma arvan, et siin lahendus põhimõtteliselt oleks olemas, kui tõepoolest kohalik omavalitsus on see, kes need pinnad välja annab, siis ilmselt jätkub omavalitsusel piisavalt mõistust, et teha seda niisugusel moel, et ta linnapilti ei häiriks ja ei risustaks. Ja mis puudutab seda, et millele te osutasite, et kurdeti, et Reformierakond ei ole näha, siis
Noh, eks me oleme tekitanud tegelikult ka valijal mingi niisuguse kummalise harjumuse selle tasutud massiivse reklaamiga. Ega kõige õigem vahend sellest võõrutamiseks on ikkagi see, et kõigile võrdselt pannakse kampaania kulude lagi, kõigil võrdselt vähendatakse riigieelarvest tulevaid summasid ja seda mõttekäiku jätkates minu mõelest oli Reformierakonnal Tallinnas küll üks asi väga sümpaatne, et ei läinud Keskerakonna poolt värvatud linnaametnike armeega nimekirja pikkuses konkureerima, vaid esitasid täiesti mõistlikus proportsioonis nimekirja ja ma arvan, et see on üks samm poliitilise kultuuri, parema poliitilise kultuuri poole ja võiks seda astuda ka visuaalse kihutustöö vallas. Aitäh. Jüri Adams, palun. Lugupeetud härra ettekandja, minu arvati eelmise küsija härra Aasa küsimus olukordadest, kus soov ja tulemus on oma vahel risti vastuolus, on väga oluline küsimus, sest et kogu selles nõnda nimetatud välireklami ja muudes temaatikates on olnud seda sorti vähemalt deklareeritud soove, ma nimetaksin seda, no parema puudumisel praegu Respublika omaaegseks poliittehnoloogiaks, et kulutatakse välja suurem võrdsus, aga näiteks väiksematel konkurentidel keelatakse hoopis ära oma plakatite panemine või kulutatakse suuremat õiglus selle läbi saabumiselt, et takistatakse juriidiliste isikute annetused ja suunatakse umbes parand alla. Kas endas ideedes, mis siin on ka mingid niuksed ohud sees, mida me peame kogu aeg silmas pidama? Aitäh, lugupeetud küsija. Ma arvan, et ohud on ikka sees ja tihti peale ongi nii, et ka seadusandja ei suuda neid ohtusid aduda sellel hetkel, kui ta oma asja teeb, aga ilmselt need ohud on oluliselt väiksemad kui see, mida välireklaami keeld iseenesest on tekitanud. Nagu ma eespool osundasin, meie arvates lööb ta kõige teravamalt tegelikult nende kandidaatide pihta, kellel rahalisi vahendeid napib, kes tahavad oma kandideerimises teada anda kas isiklikule autole midagi paigaldades väikese reklaamivahendiga või nii edasi. Et see, mida me üritame näha nüüd kas kampaaniakulude laena või ühtlustatud maksimum suurusega plakatitele, see peaks seda võrdsust paremini tagama. Üks oht, mida ma kindlasti selle asja puhul siiski näen ja võib-olla see siin siiani küsimuste vastuste voorus on jäänud märkimata, on see, et ega iseenesest see valimiskampaania kuludele lae seadmine nüüd nii lihtne ei ole, et ütleme, et seal maal on lagi ja siis nii ongi. Üks ahvatlus, mis kohe kindlasti tekib, on nihverdada, peita tegelikke kulusid ja kulutada rohkem, kui see lagi on sätestatud, et siin sellist ohtu näen ma küll. Aitäh. Henn Põlluaas, palun. Aitäh. Te olete siin korduvalt kasutanud mõisteid poliitiline kultuur. Kas küsijate halvustamine ja EKRE kohta väitmine, just kui me oleksime kõige varasema vastu alati, see annabki hea ülevaate vaba erakonna arusaamast poliitilise kultuuri kohta? Aitäh. Aitäh, ei ole, ma möönan, aga küsimus oli esitatud üsna agressiivses toonis, vabandust, aitäh. Arto Aas, palun. Aitäh, ma tulen uuesti selle piirangute mõistuspärasuse juurde, et isenesest on üsna ohutu tegeleda välireklaamiga, sest selle osatähtsus minu hinnangul ajas väheneb. Et see on natukene 90-ndate mõtteviis, et plakat on kõige olulisem. Ja selle piiranguga saavutati täpselt see, et kampaaniad läksid pikemaks, aga plakatid pole kadunud. Ja kui räägime, et kohalik omavalitsus peaks need pinnad tagama, siis paraku kohalikul omavalitsus vähemalt Tallinnas mingid sellised pindu pole. Ma ei tea, võib-olla teatrite kavad on kohalik omavalitsus omad ja minu arust oleks nagu mõeldamatu, et nüüd linn hakkab veel tegema mingit plakatite pindu erakondade jaoks. Aga ma tulen tagasi küsimuse juurde.
et kas te ei näe ohtu, et selle 90 päevase kulupiirang 500 000 viib kampaaniat veel pikemaks. Täpselt nii nagu välireklaami keeluga läks, kampaaniad hakkavad varem, hakkavad 4 kuud varem, maht pannakse sinna ja sa ei keela seda jälle kunagi ära või ei suuda seda reguleerida. Ja efekt täpselt vastupidin sellele, mida te soovite praegu saada. Aitäh, see oht võib olla. Kindlasti siin võib rääkida sellest, et aga samal ajal, kui me piirangut ei sea, tähendab ta, no see kui me piirangu seadmata jätame, ei tähenda seda, et seda täiesti lahtiseks jäetud ruumi siis ära ei kasutata. Ehk siis piirangu seadmine ei ole seotud tegelikult sellega, kas raha kasutatakse varem või mitte, aga nagu ma eespool osundasin, on üks võimalik lahendus ka see, et seada lihtsalt reklaamikuludele piir, mis jaotub kalendri aasta peale ja ka niimoodi on võimalik läheneda. Ohud on alati, aga nii nagu te selle küsimuse püstitasite, siis minu mõelest oht nüüd sellest ei tulene, et me selle piirangu ala venitame pikemaks. Oht tuleb ikkagi sellest, et ahvatlus täita avaliku ruumi on suur. Aitäh. Urve Tiidus, palun. Aitäh, juhataja, lugupeetud ettekandja. Siin kõlab täna mitmel korral ikkagi läbi see aru saam, et mida rohkem raha kulutad, seda rohkem ja parem tulemus. Nüüd kui vaadata selle sama toredat tabelit erakondade reklaamikulude kohta 2015. aastal, siis võrdselt kulutasid reklaamile Keskerakond, Isamaa ja Respublika Liit ja sotsiaaldemokraadid, no valimistulemused niimoodi saadikute arvu järgi on suhteliselt erinevad. Aga küsimus on mul hoopis selles, et kas te näete niisugust arengut, et mida intensiivsem on reklaam, mida tüütum ta on, nagu me näeme praegu elektroonilises meedias, internetis, meediaväljaannetes, seda tõenäolisemalt tekib olukord, et inimene üldse ignoreerib seda ja see tekitab tal hoopiski mingisuguse blokki ette, et kuidas te selles mõttes tulevikku näete ja valimiste reklaamimist? Aitäh, lugupeetud küsimus. Tegelikult mõlemad aspektid vist on mingisugusel kombel diskussioonist juba läbi käinud, et ma osundasin, et kogu selle välireklaami keelu puhul üks eesmärk, mis ilmselt realiseerus, oli see avaliku ruumi vabastamine, aga ta realiseerus ka aktiivse kampaania perioodil, mitte varem. Et kindlasti need nii-öelda majasuurused plakateid ja kõik selline üle võlli keeramine tekitab valijates niisugust võrandumist, loobumist, võib-olla valimistele mitte minemist, käega löömist. Et see oht on kindlasti olemas ja mis puudutab nüüd seda mõttekäigu esimest poolt, et 2015. aasta valimised ja nende seos raha ja valimistulemuse seos, siis vastates Krista Aru küsimusele, ma ka osundasin, et 2015. aastal ilmselt tõepoolest mitmegi erakonna vaates see seos oli oluliselt väiksem kui varasematel aastatel, aga see ei anna mingit garantiid, et see tulevikus hakkab olema nõnda. Aitäh! Rohkem eelnõu algatajale küsimusi ei ole. Aitäh, Andres Erkel. Aitäh. Põhiseaduskomisjoni poolne ettekandja on komisjoni esimees Marko Pomerants. Palun. Tere päevast, head kolleegid. Andres Erkelist annab põhjalikum olla ja ma ei püüagi selles kategoorias võistelda. Ka siin saalis viibinud põhiseaduskomisjoni esimehe liikmed said küsida neid küsimusi, mis neil komisjonis küsimata ei ole Adamsi käest, nii et minu mõelest sisuga ei ole siin miskit avada. Põhiseaduskomisjon ära kuulanud eelnõu algataja, kelle esindaja siis oli Jüri Adams, otsustas peale arutelu, et 14. novembril käesoleval aastal siin saalis eelnõu arutelu läbi viia, teha ettepanek esimene lugemine lõpetada, selles suhtes oli meil konsensus, ja määrata muudatusettepanekute tähtajaks 10 tööpäeva, see on 28. november, selline tähtis päev, kus suur osa Riigikogu liikmed ka majas on kindlasti, kell 17.15, traditsiooniliselt minu kella järgi. Ja
Nüüd ma lihtsalt ühe minuti kuritarvitan teie aega, peaaegu nagu läbirääkija ka, mida ma ei tohiks teha, aga siis ma uuesti ei tule. Ja minu selge arusaam on see, et siin saalis on olemas enam vähem, erineval kujul, ühine arusaam sellest, et see tänane välireklaami keelt on ajast ja arust ja see tuleks ära lõpetada. Nagu te isegi küsimustest aru saite, see, mis puutab kulutusi ja suurus ja nii edasi, et selles suhtes erisusi on, aga mina kui põhiseaduskomisjoni esimees, komisjoni poolne ettekandja, võtan nõuks olla küll teie eelnõule selline omamoodi eestöötaja, et võib-olla siis Vabariigi 100. aastapäevaks oleks meil see eelnõu saanud seaduseks, siis nii palju kui temast on seaduseks saamas ja ei laseks ennast segada, et tegemist on Vabaerakonna seaduseelnõuga ja küll koalitsioon esitab oma ja tegelikult tervikvaate. Et selline lähenemine siis asjade lõpuks, et hakkame tööle. Aitäh! Küsimused, Andres Herkel. Palun. Aitäh, austatud esimees, austatud ettekandja, et aitäh selle toetuse eest vähemalt ühelegi aspektile, aga mul tekib siit koheselt loogiline küsimus, et kas põhiseaduskomisjon on arutanud ja kuidas koalitsioon kavatseb täita koalitsioonileppes sisalduvat punkti, mis on säärane, et muudame valimiskampaaniad ideede põhiseks, mitte raha ja mahu põhiseks. Aitäh. Aitüma, et selle seaduse raames kindlasti ühtegi, kuidas seda ettepanekut ei ole ka teie eelnõus, kas neid tuleb sellele eelnõule, ma ei oska lubada, aga kui võtta need, kõik need valdkonnad, mida siis me püüame siin reguleerida, siis need ükski ei välista ideedega tegelikult lagedale tulemist, on selleks siis valimisdebatid või need samad loosungid, on nad siis 1 ruutmeetrised või 40 ruutmeetrised, kus siis ka võib-olla need olulisemad ideed saavad kirja pandud, et võib-olla kogu pinda siis oma kenale rindkerele ei peaks ära kulutama. Aitäh. Külliki Kübarsepp, palun. Aitäh, hea esimees ja ettekandja. Minu küsimus on tõukunud teie lisasõnavõtust. Kas te defineeriksite, mis on koalitsiooni tegelik tervikvaade? Aitäh. Mu lisasõnavõtus, ma pidasin enne kõike silmas seda, et püüaks üleüldse, üle saali leida siis arusaama, ühist arusaama ja panustada sellega selle eelnõu sisse. Aga see teie, kes te olete ju ka, või sina on ju ilus öelda, poliitikas juba, ma ei tea, 140 aastat on ju, et siis tavapärane selline vastulause opositsiooni eelnõudele selline on, et koalitsioonil on alati tervikvaade pakkuda, aga me ei kavatse sellega eraldi silmapaista, vaid tuleme teie eelnõusse appi. Aitäh! Selle vastusega sai kõik öeldud. Aitäh, Marko Pomerant. Rohkem küsimusi ei ole. Aitäh, Marko. Avan läbirääkimised Vabaerakonna fraktsiooni nimel Artur Talvik. Palun. Hea esimees, head kolleegid, Vabaerakond on tulnud Eesti poliitikasse selleks, et Eesti poliitilist kultuuri muuta. Üks meie hüüdlausetest on see, et võtame riigi rahvale tagasi. Seda on küll sõimatud populistlikuks hüüdlauseks, aga tegelikult on meil ka täiesti valminud nii-öelda riigi tagastamise programm. See on väga mahukas dokument ja koosneb väga mitmest lülist, aga üks osa sellest on ka poliitilise konkurentsi taastamine või normaalsesse olukorda viimine, raha vähendamine poliitilises, siis, poliitilistes kampaaniates ja ka mahu vähendamine selles. Eesmärk on teha kapitaalremont Eesti demokraatlikule riigile või riigisüsteemile ja see välireklaami piirangu seaduseelnõu on tegelikult üks väga väike, aga siiski oluline samm kogu selles programmis või tees, mida me oleme ette võtnud. Nüüd koalitsioonileping ütleb, et muudame
valimiskampaaniad sisupõhiseks ja mitte raha- ja mahupõhiseks. See on üks väga hea lubadus, aga kui me vaatame tagasi sellele kohaliku omavalitsuste valimiskampaaniale, mis toimus, siis tegelikult mitte ühtegi sammu selles suunas tehtud ei ole. Kampaaniad olid suured, kampaaniad olid väga mahukad, sinna oli koalitsiooni erakondade pool pandud sisse väga palju raha ja see arusaamine, et raha eest saab võimu, on kahetsusväärselt levinud kogu Eestis. Selge on see, et ilma reklaamita ka ei saa, et me peame oma sõnumid levitama, me peame inimestele selgeks tegema, mida me teeme, aga seda tuleks teha mõistlikus ja sisulises vormis, mitte sarnaselt nii-öelda pesupulbri reklaamile. Ja kui siin keegi enne küsis, et kas teile ei tundu, et kui reklaami on väga palju, et see tekitab vastupidise efekti, siis reklaami psühholoogia ütleb, et mida rohkem sa tambid seda pähe, siis ta jääb sulle see teadmine või see kaubamärk jääb sulle alateadvusesse ja suunab sinu käitumist siis sellel hetkel, kui sa pead valikuid tegema just sinna suuna, kuhu siis eesmärk, selle reklaami eesmärk on olnud. Täna on selge, et välireklaami ajaline piiramine ei saavutanud oma eesmärki, vaid taheti head, aga juhtus kõik vastupidine. Ja mis on eriti kurb, et kõige rohkem said kannatada need, kellel on valimiskampaania jaoks vähem raha. Ehk siis uued tulijad ja kõige rohkem võitsid need vanad suured erakonnad, kes kahetsusväärselt palju on pannud ka just poliitilisse võitlusse või poliitikasse toonud nii-öelda kuritegeliku või pool kuritegeliku raha. Täna jälle võime lugeda, kuidas reformierakonna nende nimetatud kilekoti skandaali üksik asju tuleb välja ja väga tihti oleme näinud ka seda, kuidas avaliku raha on valesti kasutanud Keskerakond või mõned teised erakonnad. Nüüd meie eesmärk on ikkagi see arusaamine lõpetada ja võtta, anda ka kõikidele nii-öelda vanadele erakondadele võimalus mitte kurilik tegelikult teel raha kokku ajada, et võimu juurde tulla ja olla... Ma paluks pikendust. 3 minutit lisaaega, palun. Ja olla selles võitluses ta sisuline, mitte siis rahaga tappa demokraatiat. Meil on öeldud, et mis te siin ikka regulatsioone teete, et me võiksime sisse viia lihtsalt hea tava, kuidas siis valimiskampaaniat läbi viia. Aga kahetsusväärselt ma pean ütlema oma kogemusest, et hea tava on selline asi, mis toimib ühiskondades, kus on sügav poliitiline kultuur. Ja võib-olla ma toon mõned hea tava näiteid, et siin mõni aeg tagasi üritasin sisse viia või tuua kasutusse lobismi hea tava või lobireeglite sisseviimise, siis nende reeglitega mind sisuliselt siin saalis naerdi välja. No eriti kurvaks teeb ka see, et Riigikogu liikmete hea tava üks põhilise autorid Kaja Kallas osales viimastel koalitsiooni valimistel, kohaliku omavalitsuse valimistel peibutuspardina, ehk siis täiesti selgelt nii-öelda pettis oma valijaid teades seda, et ta mitte kunagi või vähemalt praegusel hetkel nende valimiste tulemusena ei lähe Tallinna volikogusse tööle. Ehk siis hea tava tänases Eesti poliitilises olukorras ei tule kõne alla.
Teisest küljest meile meeldib siin saalis teha kõvasti piiranguid, et kui me vaatame siin viimasel ajal, on igasuguseid piiranguid väga moodi läinud ja kui me teeme piiranguid näiteks alkoholireklaamis või tubakareklaamis või minu pärast ka finantsteenuste reklaamides, siis võiksime panna ka poliitreklaamile hoiatuse juurde, et kallis valija, hoiatame teid, et valesti tehtud otsus võib mõjutada ühiskonna tervist väga pikka aega. Ma olen täiesti veendunud, et ka sellist hoiatust me sinna juurde tänases olukorras panna ei saa. Nii et kõigile neile, kes täna siin on küsimusi esitanud, soovitan teha ettepanekuid niimoodi, et ei kaotataks ainult välireklaami ajaline piirang, poliitilise välireklaami ajaline piirang, vaid sellega kaasneks ka raha vähendamine poliitilistes kampaaniates ja mahu vähendamine ja kõikide nende kampaaniate sisuliseks tegemine. Mõelgem siis selle peale ja mitte lihtsalt ärge kritiseerige meie eelnõu, tulge, me ootame, et te tuleksite välja heade ettepanekutega. Aitäh! Jaak Madison, Eesti Konservatiivse Rahvaerakonna fraktsiooni nimel, palun. Aitüma, hea Riigikogu esimees, head kolleegid! Mulle isiklikult on ausalt öeldes Vabaerakond väga sümpaatne kuidagi. See idealism või selline nii-öelda tahe nagu päriselt ka asja paremaks teha, läbipaistvamaks, ausamaks, on ülimalt siiras, ma usun. Kuid ma võin olla küll kõige noorem siin saalis ja kordades noorem võib olla mõnes kogenemus saadikust, kuid minu idealism on küll natukene väiksem, mis puudutab just nimelt antud ettepanekuid muutmaks valimisi siis võrdsemaks, vähendamaks ebavõrdsust nii-öelda suurte rikaste erakondade ja siis nooremate, väiksemate erakondade vahel, eriti selle asjaolu valguses, et teatud erakonnad siin võtavad maksumakse raha igakuiselt ligi 500 000 eurot. Kas see on aus? Ma arvan, et see ei ole aus. Kui need lahendusvariandid on küll põhjendatult kriitikal, pikemalt on olnud ju jutuval see, et ega see kampaania jää tegemata, kui ei või teha siis 40 päeva enne valimisi välikampaaniat. Ta läheb lihtsalt mujale, ta läheb muudes kanalitesse, olgu selleks ajalehtele esiküljed, massiline telereklaam, otsepostitused ja nii edasi. Ja seda ei saa pahaks panna. Iga poliitilise jõu eesmärk ongi teha kampaaniat, viia oma sõnum valijateni, olgu see sõnum milline tahes. See on juba valija hinnata, kas talle see sõnum meeldib või mitte. Kui ma panen pealkirjaks mingi tugev Eesti, kui anname tuld, siis see ongi meie valik. See ongi meie valik ja kas see valijale meeldib või mitte, on tema asja otsustada. Aga see ei ole põhjendatud, kui ma keelan ka ühe kampaania tegemise viisi. See ka täiesti nõus sellega, et praegune piirang on tarbetu, tekitab uusi probleeme juurde ja on tekitanud väga suure töökoormuse just nimelt ka politseile, kes siis pidevalt jooksis paar nädalat enne valimisi väljakutsetele välja, kus nii-öelda mõni siis nõrgema närviline konkurent erakonna liige tegi paanilise kõne, et appikene, ma nägin kuskilt välireklaami. No, ja siis peab see nii-öelda politseinik hindama seal, et kas see nüüd on välireklaam, kui see kuskilt vilksamise paistab aknast välja või mitte. Aga sama probleem tekib selle uue piiranguga, mida Vabaerakond tahaks teha. Just nimelt see ühe ruutmeetri piirang. Põhiseaduskomisjonis, kui see eelnõu oli laua peal, siis Vabaerakonna esindaja põhiseaduskomisjonis härra Jüri Adams, ka tema nii-öelda tõesti erudeeritud, kogenud, põhiseadust vast kõige paremini tundva isikuna siin saalis, ei osanud vastata küsimusele, et miks just selline piirang tahetakse ellu viia. Et see pidavad olema ühe fraktsiooni liikme isiklik ambitsioon või selline nii-öelda soov unemine läbi pikkad aastate. Aga temast aru ei saa. Keegi saanud aru. Et lihtsalt, kui me paneme piirangu üks ruutmeeter, siis on see järgmine perfektne slikerdamise viis, kus ma lükkangi kas või 10 plakatid kõrvuti, mis on ühe ruutmeetri suurused, siis te teeb, ütleme, Vabaerakonna võib-olla liige teeb kaebuse, et näete, Madisonil on mingisugune suur kampaania üles pandud seal, see rikub valimisseadust. Siis tuleb kohale politseinik, hakkab hindama, huvitav,
kas seal plakati vahel võib olla 5 sentimeetrit vahet, võib olla 10 sentimeetrit vahet, et ta ei arvestataks ühe plakatina. Kes hindab seda pärast? Milleks sellest nagu jama vajan? Mina aru ei saa. Teine asi on kampaanil ülempiiri panemine. 90 päeva enne valimisi või kulutada rohkem kui 500 000 eurot. Noh, hüva. Ma teen 120 päeva enne valimisi, teen masspostituse, lükkan sinna terve 1 000 000 eurot alla, nii et iga perekond saab 3 korda päevas minu flyerid, vajalehti või midagi muud. Teen ettetellimused ära näiteks telereklaamile, kus iganes. Et kes hakkab kontrollima pärast seda, et kui palju tegi iga erakonna või valimisliidu üksik kandidaat seal nimekirjas, tegi isiklikke kulutusi, kes pani 1000 eurot, kes pani 3000 eurot alla, kes hakkab kontrollima arveid, et kas te nagu sellel olete mõelnud, millise halduskoormuse see tekitab, kui me paneme piirangu, mida tegelikult on väga keeruline jälgida. Mina sest nagu mingi mõtet ei näe. Mis on eesmärk? Eesmärk on loomulikult vähendada ebavõrdsust. Mis oleks lahendus? Ka üks lahendusvariant on see, kus me oleme Vabaerakonna olnud ühel meelel, on riigi eelarvest eraldava summa vähendamine ja ebavõrdsuse vähendamine sealt. Täiesti nõus. Maksumaksja ei pea nuumama 5,4 miljoni euroga erakondi. Üldse mitte. Nulli ka päris tõmmata ei saaks, kuna loomulikult siis me tekitame Läti olukorra, kus iga oligark läheb kuskile peakontori ukse taha, nagu 2012 ühe erakonna ukse taga käidi ja pakuti nii-öelda potti kuskile rahakesi. Ka probleem. Palun ka mõni minut lisaaega. 3 minutit lisaaega. Et seda meil ka vaja ei ole. Seega lahendus ongi see, et erakond ise peab hakkama muretsema, et nende liikmed rohkem maksas liikmemaksu. Ma arvan, et ükski erakond siin praegu siin saalis ei ole rahul sellega, et kui palju nende liikmed maksab liikmemaksu. Väga palju on just nimelt liikmed, kes pole aastaid oma nägu näidanud kuskil koosolekul ja rääkimata siis liikmemaksu maksmisest. See on üks vahend, kuidas saada oma eelarvesse lisavahendeid. Vähendada riigieelarvest eraldav summat erakondadele. On olemas põhilahendus, milles ma juba mainisin. Kolmas lahendus ongi eratoetust otsimine, aga mis on läbipaistev, et me täpselt teame, milline isik millisele erakonnale kui palju annetas. See on täiesti normaalne. See on täiesti normaalne, et erinevad huvigrupid toetavad nende maailmavaadet või nende toetatav erakonda. Kuid samamoodi see lisab ka siis eelduse, et kui me võtame raha vähemaks erakondadelt riigieelarvest, millega ma olen täiesti nõus, et me eraldame siis ka näiteks lisavahendeid erakonda rahastamise järelevalve komisjonile, kes siis peab hakkama tegelikult seda tööd kontrollima, et kus tulevad erakondade rahastamise viisid, kus on need kanalid, kus nad saavad oma kampaania rahasid. Et see oleks läbipaistev ja vähemalt me teame, et nad tulevad ausalt teepidi. See tegelikult aitab välja juurde sellises poliitilist korruptsiooni. Aga mitte see, et me lihtsalt lööme nagu 2 uut mõtetud piirangut juurde, kuigi algne eesmärk oli ju see, et me lõpetame absurdse olukorra, kus tegelikult minnakse välikampaaniast mööda ja tehakse see massiline kampaania hoopis kuskil muudes kanalites. Seega minule teada olevat põhiseaduskomisjon, kus ma ka ise viibisin, tegi ettepaneku esimene lugemine lõpetada küll, kuid ma olen päris kindel, et teist lugemist ta sellisel kujul ei lõpeta. Seega ainuke variant on see eelnõu teha söödavaks kõikidele fraktsioonidele ja lähtuda tervest mõistusest. Aitäh! Helmut Hallemaa Keskerakonna fraktsiooni nimel, palun. Ja esimees, head kolleegid, järjekordne juhus, kus ma tõesti pean ütlema, et mul ei olnud plaanis siia tulla, aga selle arutelu käigus tekkis tahtmine tõesti öelda kaasa. Ka küsimustes juba oma mõttekäiku küsisin ja põhiasi on siin öeldud, et tõesti selle eelnõu esimene osa, ehk välireklaami mõtetu piiramine, on üli hea ja ilmselt leiab ka toetust. Selle nõrga koha tõi mu fraktsioonikaaslane Valeri Korb ka väga ilusti välja, et on see, et tegelikult täna ikkagi osaliselt see valimiste aeg on nii erinev, et tegelikult teda võiks tõesti, ma olen ka nõus Rärkeliga, et teda võiski siis juba ka viimasele päeval lubada. Aga põhiasjad on ikkagi, mis ka eelkõneleja just välja tõi minu mõelest väga ilusti, et Vabaerakond on sümpaatne igati ja see võitlus ka poliitilise sellise populismiga on hea. Aga tegelikult selles eelnõus on väga palju poliitilist populismi. Ma ikkagi olen seda meelt, et see ühe ruutmeetrine piirang, millele väga ilusti ka hea kolleeg Arne Serkel viitas selle ajaloolisele seosele, on täna tegelikult mitte eluga kooskõlas olev, kui juba
reaalsedki pinnad, noh, mis on mõistlik kasutada, kas või bussijoote paviljoni, mida kasutatakse ka kõigi muu eluliste reklaamide puhul, on tegelikult sellest suuremad, noh, siis tuleks mõelda sinna ikkagi, noh, eluga koos kõlas olev ikkagi ruutmeetrite pind. Ja veel üks asi, mis tuleb väga ilusti välja ka seletuskirjas, küll rahaliste mahtudega, valimiskampaaniad on meil väga erineval moel. Ja on ju selge see, et ühele ruutmeetrile ei hakkame oma programmi välja panema. Sinna me panemegi tegelikult ühe üldlause, kasutasid seda ilmselt kõik erakonnad, on üks konkreetne slogan või see asi, mis meie kogu programmi kokku võtab ja sealt suunatakse programmi detailsematele asjadele, ka kogu valimisprogrammile, ka valimisprogrammidel on väga erinevad ju variandid. Üks on, noh, vaatse seitsme või see seitsme sammuline, kus on siis tõesti need asjad toodud suuremate blokkidena, sealt minnaks edasi, siis tegelikult need asjad ei ole ühesuguse lauaga võeldavad ja eriti see 500 000 euro toomine minu alates on täiesti noh, läbi mõtlemata selles mõttes, et ka siin võrreldud valimisliidud, kui me täna vaatame, et need on lubatud ainult ju kohalikel valimistel, see tähendab, et erakondadel on juba 80 valimisliitu siis üle Eesti, kui me võrdleme üle Eesti, kui me hakkame võrdlema tõesti omavalitsusi, siis me saame, noh, siis saab võrrelda neid asju. Et see piir ei ole mõistlik ja tegelikult ei ole ka täna läbi mõeldud, kuidas lähevad eraisiklikute või kandideerijate erakulud nendesse summades, sest tegelikult nad ju kajastavad täna ka erakondade kuludes. Need asjad selguvad alles pärast valimisi, neid asju ei ole võimalik niimoodi piirata ja täna erakondade rahastamise järelevalve komisjoniga kooskõlas või komisjoni ettepanekul ju tegelikult eraldi enam välja ei võetagi, vaid võetakse erakondade kulud teatud perioodidel, teatud kvartalite lõikes, et tegelikult see ongi eluga kooskõlas olev tegelikult kokkuvõtte tegemine. Ja kindlasti see seadus eelnõu vajab toetust ühes punktis, teistes punktides võib see saada saatuslikuks, see menetlemine võib minna väga pikalt, sest ma sain aru ka hea kolleegi Andres vastustest, et tegelikult ka sul endale vastustest, lugesin mina nii välja, et see 500 000 puhul ei ole tega väga tõsiselt seda asja eelnõu esitamise käigus kõiki nüansse läbi mõeldud. Nii et jõudu meile, kindlasti välireklaami piirang on hea, teistes osades tuleb teha väga tõsist tööd ja need ei ole nii lihtsalt ja lihtsate lahendustega tehtavad asjad. Aitäh! Rohkem läbirääkimiste soovi ei ole. Põhiseaduskomisjoni ettepanekul on eelnõu 504 esimene lugemine lõpetatud ja määran muudatusettepanekute esitamise tähtajaks 28. november kell 17.15. Aitäh, kohtume homme!